n'abanto batari nobong'aini, abwo baranyore emechando batamanyeti, erio basire batari nokomanya. Morigererie buya buna mogotara, tari buna abanto batari nobong'aini, abwo baranyore emechando batamanyeti, erio basire batari nokomanya. Igoro omogoko botambe, igoro omochengo botambe, tokoba nobororo rinde, nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Ingikeragotange Tosomocho tata. Ingikeragotange Tosomocho tata. Igoro mogoko botambe, igoro mochengo botambe, tokoba nobororo rinde, nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Ingikeragotange Tosomocho tata. Ingikeragotange Tosomocho tata. Ogosaba gwaito tororera amabera, kerera birecha nigo agotong'aina, titobwati omorembe ase ense eye, gaki tata ncho torirenga. Ogosaba gwaito tororera amabera, kerera birecha nigo agotong'aina, titobwati omorembe ase ense eye, gaki tata ncho torirenga. Igoro omogoko botambe, igoro omochengo botambe, tokoba nobororo rinde, nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Ingikeragotange Tosomocho tata. Ingikeragotange Tosomocho tata. Igoro omogoko botambe, igoro omochengo botambe, tokoba nobororo rinde, nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Ingikeragotange Tosomocho tata. Ingikeragotange Tosomocho tata. Igoro botambe, igoro omochengo botambe, tokoba nobororo rinde, nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Ingikeragotange Tosomocho tata. Ingikeragotange Tosomocho tata. Igoro omogoko botambe, igoro omochengo botambe, Tokoba nobororo rinde, nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Ribaga rie chisegi abaminto. Nogotera amatera. Igigegotange Tosomocho tata. Igigegotange Tosomocho tata. Asante sana kwa nyimbo nzuri. Sasa ningelipenda awamu hii niichukue kumleta mnenaji wa pili ambaye ni Elder Francis Okioi, alafu kisha baadaye tutaendelea na nyimbo. Hivyo mzee, karibu. Kipaza sauti ndicho hiki, uendelee mbele. Abana Nyasaye nare kobakwani bwakire buya, mbuya more? Tosabe. Omochenu Tata Nyasaye, eye nense engiya twakoeire ekiagera twachira, kobwatekana nenchera y'abaminto noroche mong'ina orarire. Twachire kobaremia. Tiga ango ogwancha kwao kororekane nomosangererekano oyo buna ore aa, riria torarusia naintwe abanyene torigererie, tomanye ng'a amaya nense teiyo, ense yaikire ase ekoera. Igo ogwancha kwao gokoreke, Nari toranyore korwa aratokonye ase obogima bwaito, ekero Yeso tokoganyete tocha gosoa gochia ase omochie oria o kare na kare. Igo ogwancha kwao kobe na kera oyomo, igo twasabire ase erieta ria Yeso oyore Omotoori. Abana ba Nyasae, ekero tokorigereria ase ense twaikire, yabeire enkong'u. Inchi si inchi nzuri, na kile tunaangalia ni mambo ya nyumbani. Amang'ana ye chinka chiaito naro tokorigereria. Chinka nchiyo, chinka chiarire. Nka nchiyo. Ekero tokoroka ase ebuku ya Saburi, emia na merongo etato na isato, Saburi mia moja thelathini na tatu, kuna jambo hapo. Hiyo ndio tunataka tuangalie, tuone jinsi Mungu anatuumba akatuweka kama watoto wake, tuishi tuonekane kwa njia ile safi. Nataka mmoja atusomee hiyo, tusikie, tuone jinsi Mungu anatupenda na jinsi Mungu anatutaka tu, tukue. Ehe. Rora buna ere buya na nokogokia okonene, ekero abanto abamo bakomenya amo baigwanaine. Amang'ana ayio nigo anga buna amaguta akweakwa are are amaya mono, akonyororoka gochia ase chinderu chi'Aroni, aitekera omokoba bwe rigoti ri'eganchwa yaye. Naende nigo anga buna riimi ria Herimoni rigotonya igoro y'ebitunwa bia Sayoni. Aroro agwo Omonene ochiikire ogosesenigwa nobogima botari nomoerio. Mbuya mono. Rora buna ere buya abanto abamo ekero bamenyete amo bakorete kiminto baigwanaine. Omong'ina na omogaka ekero more nyomba moganeti moigwane. Chiamate chiaito ntogwenerete toigwane. Nyumbani mama na mzee wafanya nini? Ee. Baigwane. Lakini ekero okorigereria abana ba Nyasae, twamenyire ense ere nemechando. Twamenyire buna ching'iti chi'orosana. Twamenyire morembe otaiyo. Buna rero origererie omogaka tatageti gwesika buna omogaka, iga atagete gwesika buna omonto otari bw'enka eyio. Abagaka aito obote, abang'ina aito obote, ense yaerire buya mboiyo. Abanto buna tore aa tosa gopimwa amarwaire iga aichire oo. Tuko na magonjwa. Kipimo kikicha tuanze kuchunguzwa kila mmoja, utaweza kusangaa. Mungu anaona inchi vile inaharibika, ense yakure. Omogaka omogaka takonya gwetwa nti bono iga ense yaerire. Abande igo okonyora bakonya goaka chituki igaa, chirangi chiria chimwamu, erinde arorekane ng'a mbono are omosae. Itobote nse teiyo. Sasa kuna wengine wanataka kujipaka nini rangi ili, ili aonekane kama ni kijana. Siku imepita, achana na mambo ya vijana saa hii. Tatageti korora ng'a ense nerete, mbuna agocha buna aganetie. Gaki morigererie amatuko aya, ekero agokonya goaka erangi iga ang'e erinde okeobe omwana omosinini, na abe abasinini, na barabwo ebokare korigia chituki chinde, chiria chiamerire chimbuche, na chibabegete motwe. Ng'ai togochia abana ba Nyasae? Tunaenda wapi? Wengine wanataka ile inakuwa nyeupe, na wengine wanatafuta rangi, ndio wanafanya nini? Wanajipaka. Sasa tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Ng'ai togochia abana ba Nyasae moroche? Eh? Ense teri ebiombe mbikare abang'ina abake barosirie konya gokwana bakwana bakonya gotagorana chinka chiabo okaete ng'a aye gogo gokomo gokonya koria amang'ana aria okonya kobatebi ng'a igo nario okonyeagacha ngotagora ore. Rende ange enka eywo kwaeirwe, onyerende buya ekiagera amatuko tobwate kiare. Buna bono agasimi gasa gocha, buna simu siku hizi. Wengine kama simu ikipigwa anakimbia kutoka kwa mzee anaenda ku eh, aende kusikia pahali pengine mzee asisikie eh, hiyo ni simu. Na mzee pia iko namna hiyo eh. Sasa saa ngine kuna TV china, chinakuja siku hizi na mipira iko ile ya ng'ambo imepigwa. Musa akicha omogaka iga agoteba ng'a ne TV nare gokora ki? Nare korora. Omong'ina ere tanya komanya ng'a omopira tonya gokora ki? Tonya koera. Naye omong'ina kwaramanya ng'aki chinsa echi akare gocha wakati ule anakuja wakati wa usiku uliza unatoka wapi eh? Ne TV, anaenda kuangalia TV huko eh? Si waende ununue yako weke. Si leo TV ni rahisi, ukienda ukinunua ni pesa nyingi. Wazee eh? Simama kama mzee, kama ukikaa nyumbani kaa kama mzee, ujue siku hizi iko mbaya, si siku ile ya zamani. Matuko bono taiyo abana ba Nyasaye igaerete abanto abange igakonya koebereria gose natoboe na wengine hii kama ukikaa unaona hii kweli nakaa kama. Mfalume wa hiyo siku. Kuna wengine, kuna mama wengine igo bakorora abagaka babo buna amakabwenda akare asegete, tamorochi gose nomogaka ore ense eyio. Abana ba Nyasaye, manya ng'a buna are igo, riria arenge ekichana nabo are gotacha buya. Wakati mwingine huyu mzee sasa anaseeka, wakati alikuwa kijana anakimbia kama kijana, hata wewe una yes, unamtamani, lakini leo unamuona kama ni kabwende ya mtu hapo, aonekani kama mzee eh? Manya ng'a nomogaka bori mogosike kera anyorete riere kore eh? Kango teiyo morore buna nomogaka bori orenge kichana ore gotacha buya, na bono yaikeire engaki yakorire ki? Yaerire. Bono okare gosekera abande gochia tomorochi, igo oroche ng'a kabwende mbwate abwo, titaburi monto. Abana ba Nyasaye, amatuko tobwate aerire. Omogaka mosike. Esimu mzee bire yeye iko biko hali yake iko iko ibo. Mwesimu, morore buna nomonto nere ore bw'engencho ekero akore ki? Ekero are ase enka eyio abana baye. Chinse chia engaki ense yaerire, abana baito tibari gotoigwera. Gose konyora omogaka obwate abana nyomba bao. Igo otagete abana aba bakoigwere. Omong'ina igo bako abana aba bakoigwera omono goetania ng'o? Goetania ng'o? Nsababu ki? Igo omogaka ore omong'aini, rosia ekampeini korwa ase omong'ina nario oraikere abana. Mzee ura iko na akili, tengeneza mambo yote kutoka kwa mama, ndio utapata wa, utapata wa, kina nani hao watoto. Okobua ng'a naye omanyete kogamba nokonyara. Beka omong'ina beka omong'ina koboko nario oramanye kogamba korwa ase abana gocha ase obogima obwo oganetie. Ekeombe ki'abana igo kere ekeao, igo baigwanaine nomong'ina, lakini aye to igo origereirie abwo. Mama na mtoto huwezi kuwatenganisha eh. Sasa kama unataka ku nini ku hii hii nyumbani kunyiweka mkononi, sika mama mara, mara ya kwanza. Abagaka bande mbare gasokire tatageti gotebia omong'ina ase akare ase akogenda iga agocha ocha botuko buna nomogaka bw'enka eyio. Omogaka teba, Onye gwasoka ng'a asegete kwagenda, tebia omong'ina ng'a yaya, omong'ina ase nagenda gete, ngokora nde ki? Nkoicha nde. Abagaka bande iga agosoka, tatageti komanya mong'ina ng'a nasegete nagenda, ekiagera ere nomogaka o ki? Bw'enka, omotwe bw'enka. Abande mbare, buna bono kare omogaka bw'enka, omong'ina aranyore omogaka onde ochire, omosabire gento ng'a yaya, mogaka timonyoreti, oagonkonya, amokonye kende gose nga ngento agochia gokorera egasi bwoye, omogaka omanya koe ko omanya koomania omong'ina, omong'ina otware obokong'u, abande barwarire amarwaire amarwaire otakwane. Buna bono oborwaire mboyo obo okorokwa ng'a pressure, pressure ng'ai ekorwa? Eh, inatoka wapi pressure imepitia wapi? Eh, ekero obwanchani botari nka, ekero eriomana rigendererete, omonto abanto igo barwarete. Bwomana, gwakora ki ang'o, gwakora gochia enka kwanyetagora aye bwe buna otakoreti ki? Buna otamanyeti. Iga abana ba Nyasae, ekere nare gokorera nkeri ng'aki, chinka chiaito. Tiga ngo tochibeke chinka chiria chikoragwa na Nyasae omonyene, eri nario chirabe chinka chi'engencho ase obogima obo twaeirwe bwa bosa. Amatuko aerire, tiga ko tama tiga gotamani ense buna oroche ere buya iga, buna kwanyerora ng'a mbuya ere, teri bo. Ayio namaiso aa akworokia ng'a mbuya ekorete ki? Ere. Lakini emechando nero, tiga ngo torigererie Yeso, tochie konyora obogima bwa ririri bwa kare na kare. Iga abana ba Nyasae, ye. Yeso iga agokura kera engaki, tiga ngo torigererie obogima togotara mbogwenerete. Naye omong'ina, tiga korosia ebiombe Riria mokonya gokwana igoro y'enka yao, okae ng'a nkonyerosia ore, kumbe ngokora ore ki? Ngotagora ore. Renda enka yao kobwatekana naria ogokwana, mbare obanga buna buna egento ategete, gwakwana, ere okorua omanya gosokia, ochia goteba buna mochandegete, lakini ochia gogotagorera enka eyio Omogaka okirete oigwa amang'ana korwa na korwa, chisegi chiacha nyomba, morembe tori koba oo, obogima obwo bwachaka koba obokong'u. Kwa hivo sasa kama mama ni lazima achunge nyumba yake vile anaitengeneza hata akiangalia anajua kweli niko na mke anajua vile anatunza nyumba yake. Abana ba Nyasae, iga Nyasae atosesenie komanya ng'a enka Nyasae ogokora ki? Okonyeraa, iga tomotang'anie egere erorekane enka y'obogima bwa kare na kare. Omochenu Tata Nyasae, ritang'ani nabo togoakera mbuya mono ase engencho y'obuya bwao, Chinka echi gwatoeire abanyene ntogochiraa, naye oratorae, erinde enka eyio yarorekanire koba oo, echi koba enka y'engencho, na enka esikire, na tore ng'a tobe abagaaka abagima, ntobe abagaaka chinusu, na abang'ina chinusu, ase chinka gwatoeire, egere abana baronyore omogwekano oyio omuya, tochie gosoa ase obogima bwa kare na kare, buna gwatwancheire, Igo twasabire ase Yeso oyore Omotoori. Asante sana. Tena ninge, ningelipenda kurudia kwamba eh, vyumba vya usafi pande huu wangu wa mkono wa kulia wanaenda wamama na upande huu wa kushoto pia wanaenda wazee na vijana huku. Basi ningelipenda pia ninge, ninge, ningelipenda kuita Tabaka, Tabaka Church, Tabaka Central Church Choir ije kwa wimbo mmoja. Nimeona eh, nimeona kwaya nyingi nyingi. Ningependa kuwakaribisha wote Gekomtu Amo kwaya wote mmekaribishwa. Sijui tabaka iko wapi? Nga ngakoa obogima ngaitera amanyinga 139 eyemo ibere isato ngakoa obogima ngaitera amanyinga Obomoborigwa korwa saba kure, ngakoa ngakoa obogima, aye nki kwang'eire, ngakoa ngakoa obogima. Gima aye nki kwang'eire, natigete. Nobonene bwaye nechandete ense ase omosunte. Encho yao nkabi tiga igwa ntigareirie sengencho yao nkabi tiga nkigwa ntigareirie nkagochandekera monwa ota sobororo bonge gokorusia abe gakobogoreria bionsi nkikwa mbogoreirie ngakobogoreria bionsi nkikwa mbogoreirie. Tuwapee nafasi. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima, ndiyo ahadi yake Yesu kwa wale thenashara zamani. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima. Enyi wanaume wa Galilaya, mbona mwasimama mwatazama juu? Huyu ni Yesu atoka kwenu, hivi aendavyo ndivyo atarudi. Shikilia imani yetu, aliyeahidi ni mwaminifu. Msifadhaike, mioyoni mwenu, asema Bwana. Mnamwamini Baba, nami vile vile mniamini. Nyumbani mwa Baba mna makao, tena makao mengi sana. Amini, isingekuwa vile, hakika yangu ningewaambia. Msifadhaike mioyoni mwenu, asema Bwana. Mnamwamini Baba, nami mniamini. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, tena makao mengi sana. Amini, isingekuwa vile, ningewaambia. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima, ndiyo ahadi yake Yesu kwa wale thenashara zamani. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima. Enyi wanaume wa Galilaya, mbona mwasimama mwatazama juu? Huyu ni Yesu atoka kwenu, hivi aendavyo ndivyo atarudi. Shikilia imani yetu, aliyeahidi ni mwaminifu. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima, ndiyo ahadi yake Yesu kwa wale thenashara zamani. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima. Enyi wanaume wa Galilaya, mbona mwasimama mwatazama juu? Huyu ni Yesu atoka kwenu, hivi aendavyo ndivyo atarudi. Shikilia imani yetu, aliyeahidi ni mwaminifu. nawambia, mtateseka kwa ajili yangu, bali nyinyi jipeni moyo, maana vita nimeshashinda. Mwovu Ibilisi hana nafasi tena maishani. Amin, nawambia mtateseka kwa ajili yangu, bali nyinyi jipeni moyo, maana vita nimeshashinda. Mwovu Ibilisi hana nafasi tena maishani. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima, ndiyo ahadi yake Yesu kwa wale thenashara zamani. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima. Enyi wanaume wa Galilaya, mbona mwasimama mwatazama juu? Huyo ni Yesu atoka kwenu, hivi aendavyo ndivyo atarudi. Shikilia imani yenu, aliyeahidi ni mwaminifu. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima, ndiyo ahadi yake Yesu kwa wale thenashara zamani. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima. Enyi wanaume wa Galilaya, mbona mwasimama mwatazama juu? Huyo ni Yesu atoka kwenu, hivi aendavyo ndivyo atarudi. Shikilia imani yenu, aliyeahidi ni mwaminifu. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima, ndiyo ahadi yake Yesu kwa wale thenashara zamani. Nitakuwa nanyi daima, nitakuwa nanyi daima. Enyi wanaume wa Galilaya, mbona mwasimama mwatazama juu? Huyo ni Yesu atoka kwenu, hivi aendavyo ndivyo atarudi. Shikilia imani yenu, aliyeahidi ni mwaminifu. Asante sana kwa wimbo mzuri toka Tabaka Central Church. Sasa ningelipenda tusonge katika sehemu nyingine. Wale ambao nitakaowataja mtakuja huku mbele, mtasimama, mtatolewa picha, alafu mtapungia mkusanyiko, alafu mnaenda mnaketi, kwa sababu ya muda umeenda. Sasa ningelipenda wote walio Kiveye, Kiveye, Kiveye ni Chikorera ama Waseja, kama mpo katika mkusanyiko huu wa Mama Peris Asati, mje mbele. Chikorera cha Mama Asati oyo timogire twababolika muranje muje busia chikorera chikorera cha Mama Asati Kiveye wa Mama Asati, muje mbele mukasimame mukatolewe picha chikorera kamuranje muje bwangu chikorera Abachenu baraumeranenka-nato tebomogano buna twabwire natomanyosi emamberyengiya emechande gototera twaroromosunte tinchera chomonene unera toraire Ujipange huko, ujipange tu hapo. tumubwate wikomo eryo Ujipange hapo. Walio mbele ni Kiveye wa Mama Asati ambaye amepumzika, ndio hawa wamesimama huku mbele. Hatuna muda, hatuna muda chinga kintubwati. Kuna mmoja anatoka huko. Kuna wengine wanatoka pale, wacha waingie huku mbele. Aba nechikorera ba Mama Sati. Hawa ni kiveye wa Mama Sati mwenda zake. Ambao wanajipanga huku mbele watolewe picha na watafunga mikono kwa sababu muda umeenda. And we wonder why the test when we try to do our best, but we'll understand it better by and by. By and by, when the morning comes, when the saints of God are gathered home, we will tell the story how we've overcome. Bas, bono ase eng'encho bachire igo kora iga, tokore iga. Good. Mbuya mono. Genda moikaranse. Eh, kuna watoto wale ambao wameoa wama... Lakini kwa hawa watoto hawana wale ambao wameoa toka mji wa mama Sara na mzee wako wapi? Hello, watoto abana okorokana ng'amba hiyo. Oh, nimewaona, nimewaona. Au bakuruo hao wakitoka mashemeji wa mama Sati, nyinyi ndio mtakaofuata baada ya watoto. Abana abana ba mama Sati, hawa ni watoto wa mama Sati, wamewatoka mji huu. On that bright and cloudless morning when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection shine, when his chosen ones shall gather to the home beyond the sky, and the road is called up yonder, I be there. Gakorangeria Marieta, Gakorangeria Marieta, Gakorangeria Marieta, Gakorangeria Marieta nimbeo. Mmoja aombe, mmoja aombe. Kuomba, kuomba. Twatebi tosabe omochenu Nyasaye ore igoro buya monekera gwatwanchere chingaki echi atwachire ase eng'encho okoreta amagombo abanto barure chitabaka mbalimbali ase eng'encho yogocha ase enka eye omwaka omweri na omong'ina Belis chiamate chiachietanaine ase ekenyoro eke kera oyomo nomoroche na abana baye na abachukuru baye bono twebekire ase amaboko ao obarende bonsi abachire ase eng'encho okoreta amagombo aye ekero bagosoka na ekero abaratigare abande Yeso ogende nabwo ekero amatuko aya onsi tari amaya ase obwo tomenyerete twasabire ase Kristo omotoori oito amen. Mashemeji wako wapi? Mashemeji wa Mama Sati wako wapi? Wako yoya Sati. Eh. Eh, abairi bamoko yona asati bacha ase ng'ora mbuya more mwensi ora ngoiga aro ninche omoko natokire aa oyomo maete nkwana nchiria lakini iga narware tari amatanga ngotunya aru nyamondo aria borabu ase eng'encho omong'ina oyo asati iga are omoiri abosinanga inche no iga ande omosinange tata mong'ina orome nase bo. Omwansu, na baba na aria nyamache rigonki aria nyatike, gose tindi omosinange? Basi natebire pole sana. Naende bono my sister iga anywomire nomomura omwabo Percy Asati, korokwa Florence Gechemba, orobwo omweri ondieki, onde nimoroche aria, onde ritere nango iga. Aya mbuya mono, twadure eng'ora sana. Abanto ba bosinange pore ase ogosiria ritiiro eri kanya ritigarete ase omochie oyo rikonya kobasemia. Mbuya mono. Bono egento neke, nkwana teiyo, nintomire noyominto amenya amenya. Nere naigwete riyianda, amenya amenya ebunda, momanyete nechikura korwa 2027. Ee, bono rende abasinange ntori koenana egieseni nabatabori. Narorire moche motoe ekura eyio 2027, ekorana intwe tware abakorwa magega Nyasae abe nainwe, arwa 2000 nkobabekera ande aa. Mbuya mono. Tango nakwana amange, abanto bamanyeti tware gochiesa nabo magutu motika, aba bangosi. Bamura bamwabo Perisi Asati ng'ai bare? Ndugu zake Perisi Asati na basubati bamwabo na dada zake Perisi Asati wako wapi? Mucho mbele kwa sababu ya picha. Muje mbele kwa sababu ya picha na dada zake, ndugu zake na dada zake. Tafadhali muje mbele kwa picha. Nechikamati chiaye pia, nechikamati chia Perisi. Moche mosio ase eng'encho y'ebicha. Abwo bakorua ororo Gekomu, Gekomu tu choir, church choir, mjipange kuja mbele, na kama mnatumia simu muilete hapa mbele. Bamura bamwabo Asati, basubati bamwabo ne chikamati nabwo abachire bosio bakorusugwa ebicha. They'll be singing all the glory of the land. The river Jordan will be near. Sounds of trumpet you will hear, and you behold the Lord precious place ever known to man. Nyancha mbu, Oruru tivoyo, Nyancha. Onye ndirinche nabwate chimbaba anga nairuruka ing'iko mochioya Mbuya mono, ebicha yabeire. Elijambarore, babe no kumbarore. Sawa sawa. Amo nabandi Sasa ndugu yake Peri sasa ataomba. Omba. Koiborwa nkara yare omenyire amatuko ayio onsi goika chingaki echi iga okorire amaya ase obosi bwao kwarorire ng'a mbuya mono atumuke omoganda oyo ochire aa igo osika rituko eri ria asati naki kiara toikaransere atwensi omoika oo twagate nekero togokora korwa atogenda na obonene bwao abana baria batigwa na abachokoro na ebichembe na ebiaye bakore keria asati akorete ekiagera amenye amatuko aye onsi na kogosaba ase erieta ria Yeso Omotoria. Tore nomogoko togotera amo, korende bwango iga ngotigana tore, kera oyomo arare. Abaminto mbuya more? Pole sana ase abaigwa na abachokoro, korende engaki yaye ya oyomong'ina yaigete, ntori goteba ng'a yakwete mobosokano, engaki yaye yarete. Engaki yaye igo yarete, saba Nyasaye abarende, naende nabasabere amaya, erieta riane James Omweri oyomwabo Asati. Mbuya mono. Geko Muchache Choir ndio hao wako mbele. kwa wimbo. Songa mwisho, songa mwisho. Abanto banka moinyore mokono, korwa bosio nabo tokora korwa mokono. Asogokwana boka Nyasaye agakwana byose bikaba asamatuko atano bikaba egatano narimo agatonga omuntu amaene Nyasaye n'umunyanguru kinguru cyaye cyarorekana amaene Nyasaye n'umunyanguru kinguru cyaye cyarorekana asogokwana boka Nyasaye agakwana byose bikaba asamatuko atano bikaba egatano narimo agatonga omuntu amaene Nyasaye n'umunyanguru kinguru cyaye cyarorekana amaene Nyasaye n'umunyanguru kinguru cyaye cyarorekana aye motere tata okuganya kwahorero erena komuhere asobokwana boka norarama komyamange asobogima bwao aye motere tata okuganya kwahorero erena komuhere asobokwana boka norarama komyamange asobogima bwao. Yesu amaene ere n'umunyanguru nemerino yakira seretare Yesu amaene ere n'umunyanguru emeuko yarora seretare Yesu ememanatara seretare tata ebica byatama seretare Yesu amaene ere n'umunyanguru nemerino yakira seretare Yesu amaene ere n'umunyanguru aye motere tata okuganya kwahorero ere nakomuhere asobokwana boka norarama komyamange asobogima bwao aye motere tata okuganya kwahorero ere nakomuhere asobokwana boka norarama komyamange asobogima bwao aye motere tata okuganya asobokwana boka norarama komyamange asobogima bwao aye motere tata okoganya kwahorero ere nakomuhere asobokwana boka norarama komyamange asobogima bwao aye motere tata okoganya kwahorero ere nakomuhere asobokwana boka norarama komyamange asobogima bwao aye motere tata. obogima bwao. Asante sana Elda, omba. Napoomba nasema Gladys pole. Gladys ni mmoja wa kwaya hii kutoka Gekomo SDA 2. Tumekuja wengi, wazee wa makanisa in that church they are here. Kuna fellowship ambayo Gladys anakuwa, wako hapa na hapo hapo karibu na kanisa. Gladys ameolewa pale, so the community from Gekomo iko hapa. Hata munyoshe mikono tu, hata mkiwa mmekaa tu, bali twaruge komu imukingo igantarasaba ekora narorire ng'a egasi nene nera. Thank you. Hebu na tuombe sasa. Baba wetu unayetupenda, mchana wa leo tumekusanyika upande huu kwa ajili ya sherehe kubwa ya Mama Pelsi ambaye amelala. Kwa kweli amefanya kazi yako. Jamii hii na watoto na wajukuu tumewakabidhi mikononi mwako, na zaidi ya yote wote ambao tumefika hapa uweze kutuzungumzia na tuweze kubadilisha mawazo yetu, tujue hivi karibuni unarudisha ufalme wako. Tokonye twensi konye musangirikano uyu konye munyakirogo uraramang'ana abu nagenderete sherehe yebeye omorembe omonene twasabire ase erieta ria Yesu oyo ore omotoori oito. Mwenzangu, tuelekee wapi? Basi ningelipenda tuingie kwa abachokoro. Abachokoro mwensi asemore mocha asenge yebicha wachukuu wote, ningelipenda wachukuu wote, wachukuu wote muche mbele mpigwe picha, tupate mmoja wenyu aombe. Chukuu, chukuu, wachukuu wote. Nafikiri naongea Kiswahili na nafikiri watu wote ninapoongea wanasikia hiyo lugha. Sijui ni kwa nini mnajikokota. Japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Nimesikia hao wachukuu wako na wimbo. Hiyo wimbo sasa, hiyo wimbo ni yao, vile wamekuja wote, tunaomba ianzishwe. Basi wachukuu wote, naomba tafadhali muweke Dunia ndugu sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatusonga. Kuna mchukuu mmoja, kuna mchukuu mmoja, tujipe moyo, kuna, kuna mjukuu mmoja anakaa ametoka Gekomu. Kuna mjukuu mmoja anaitwa Moranga, nafikiri angekuwa hapa pia, kwa sababu yeye ni mjukuu. Yuko hapa basi. Hukusikia Kiswahili. Basi huo wimbo sasa uwepo. Dunia ndugu sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Dunia ndugu sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana juu mbinguni, ya kuonana juu mbinguni. Tunapotengana na ndugu wapendwa wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana juu mbinguni, ya kuonana juu mbinguni. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana. Basi huko ningalipenda wachukuu wote wawasalimie kwa mkono, salimia umati na nyie pia wasalimie. Basi ningalipenda mmoja wao aombe ndo tumalize. Basi natuombe. Mtakatifu mbinguni, asante tena kwa masaa ya mazuri. Asante kwa umesaidia kila mmoja kumuaga mama Asati Magokoro Mirara. Kwa njia ya kipekee kabisa tunataka kushukuru kwa sababu umesimama na hii familia tangu Magokoro alale na hivi sasa leo tunamuaga. Tunapomaliza vizuri tunalinua jina lako. Hawa watu wamekuja hapa wasaidie wanaporudi manyumbani mwao, ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Asante sana. Hapo sasa ningelipenda kwa sababu ya watoto wa shule wamekuja huku na tabaka TDB Primary School Fraternity, ningelipenda waje kwa wimbo moja, mwalimu aombee watoto, atuombee wote warudi shuleni. Yani hiyo lugha nikiongea hivyo nafikiri mungekuwa mmefika hapa. Ndio maana hatuna muda kweli, ndio maana tunakimbisana na muda, hivyo tufanye haraka. Hawa watoto wanasoma na mjukuu wa mama Pels hapa, na ni shule iko karibu nasi hapa, wamekuja kutupea pole. Nakushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja nataka nikushukuru kwalo. Zawadi ya mzazi wangu ni baraka ilinganishwe na kitu. Kwa hayo ewe Mungu shukuriwa na kushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja nataka nikushukuru kwalo. Zawadi ya mzazi wangu ni baraka ilinganishwe na kitu. Kwa hayo ewe Mungu shukuriwa. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Muda mwingi mzazi kajinyima mazuri ili kukupa wewe maisha ya kutamanika. Ah, Wengine wanaishi maisha ya fukara ili sisi tuweze kufaulu. Maadili mema wametufundisha wazazi wetu, yazingatie na usimsahau mzazi wako. Muda mwingi mzazi kajinyima mazuri ili kukupa wewe maisha ya kutamanika. Wengine wanaishi maisha ya fukara ili sisi tuweze kufaulu. Maadili mema wametufundisha wazazi wetu, yazingatie na usimsahau mzazi wako. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Asante sana. Ningependa mwalimu mkuu aje asalimie umati, aombe basi. Asante sana bwana MC na waombolezaji wote, hamjambo. Mimi ni mwalimu Kings Okondo, mwalimu mkuu wa Tabaka Comprehensive School. Tumekuja hapa na wanafunzi na walimu kuleta rambirambi zetu kwa niaba ya shule yote ya Tabaka. Tunasema poleni sana. Hawa wanafunzi ni wanafunzi wa gredi ya 8 ambao wamekuja kumfariji mmoja wao, Mzee Peter. Tunasema pole. Vile wanafunzi wameimba, mzazi wako awe hata awe namna gani, hakuna mwingine. Tunasema pole sana, na kwa sababu ya muda kuna walimu hapo ambao wamekuja kuambia Mzee Peter pole. Tunataka tuwaombe watoto waende lunch kisha baadaye warudi shule. Basi tuchukue fursa hii tupate ombi. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya kibali hiki ambacho hakika umetutunuku kwamba tuko wazuri umeaga, lakini ni kwa sababu ulituumba kwa lengo moja ambalo ni kwamba tuweze kukuabudu wewe na tuweze kukuinua na kuonyesha ya kwamba wewe ndiye muumba wetu. Asante kwa sababu ya familia hii, na tunaomba ya kwamba wanapokuwa katika majozi tunawakabidhi mkononi mwako. Twajua ya kwamba wewe ndio kiongozi ambaye anashinda hata mauti. Sasa twajua ya kwamba katika hali hii inakuwa na makali ambayo yanaweza kuwapotosha katika njia inayoenda kwako, lakini tunawakabidhi mkononi mwako kwa njia ya kipekee, uwashikilie na uwatunze jinsi unavyoona ilivyo vema, ili watakapoendelea kuwa na maisha bila mwenzao Peris, jina lako lizidi kuinuliwa na utukufu wako zidi kuonekana. Sasa enenda nasi na ukuwe nasi, utuongoze kwa kila njia. Ni ombi letu tunaomba katika Kristo Yesu aliye mwombezi wetu. Asante sana. Ningelipenda sasa watoto muondoke polepole. Basi wanapotoka ningelipenda basi sasa tuingie kuwajulisha watoto wa mama, na ningelipenda tuanzie mtoto wa mwisho anayeitwa John. John na familia yake, tusikizane vizuri. John na familia yake wache mbele. Wale waliokuja kwa niaba ya John wote wache mbele, pigwe picha, mmoja aombe. John asare John asare achiche bosiaiga na bali Mtakatifu na Mungu wetu ishie mahali pa juu, tunakushukuru na kulimiti jina lako katika siku ya leo ambamo tumekuja kufariji familia hii baada ya mwenda zake kupumzika. Twaomba ya kwamba uwe kiongozi wetu na mazuri yatendeke, utukufu uonekane kwako, ni katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Asante sana. Wa pili ningelipenda kumleta Jack. Jack Asore Ochiche. Ontagete eriogi rindi baria senka. Eriogi rindi ba senka na rituraigwane. Bono oyo gocha akoruku Jack. Jack Asare. Jack Asare achiche. Bosiaiga. Achiche na abana baye. Na bali bache komoe ngora. Jack achiche bosiaiga na abana baye bonsi. Jack aje mbele na watoto wake wote. Na wale wote waliokuja kwa niaba ya Jack wote, ningelipenda mje mbele. Waliokuja kwa niaba yao. Basi Jack songa katikati hapa. Muje haraka. Waliokuja kwa niaba yake ndio tuende haraka. Tunapunguza kidogo ndio tusikizane. Basi Basi ningelipenda Jackie apungie waliokuja kuwapea pole wote mkono, na nyie pia wampungie. Mwalimu Abuya, uje uombe kwa niaba ya hiki kundi. Muumba wetu ishie juu mbinguni. Kuna kikundi kimekuja mbele kwa ajili ya maombolezi ya mama, na wale watu wamekuja kuwasindikiza na kuwafariji, wapatie nguvu kuwa nao katika mkutano huu hadi tamati. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kamuranje ikaransa ase obwango tochase tochase oyokorukwa Gladys. Gladys achembele na watoto wake wote na wake wote, yani wote cha Gladys na familia yake yote wache mbele, na wale wote waliokuja kwa niaba ya Jack ya Gladys wote wache mbele, alafu wapigwe, watolewe picha, na wale wote waliokuja kwa niaba yao hawa wache mbele. Wale wote waliokuja kwa niaba ya kwa, kwa niaba ya Jack wote, kwa niaba ya Gladys. Ninyetige ense yembe mamiengia. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of Basi these ningelipenda days. mpungie waliokaa mkono, mpunge mkono kwa waliokaa, na wale wanaokaa muwarudishie hivyo hivyo. Basi ningelipata kupata mmoja wa wenyu apate kuomba. Tuombe. Baba wetu, asanti kwa mwendo hii umetuleta mpaka hapa. Tusema sema asanti kwa sisi kama binadamu. Umetuongoza wakati mama huyu alipofariki, nasi umetua katika nyumba yako kwa siku zote. Wote ambao wamefika hapa wakirudi, Baba, waongoze barabarani ili warudi tena nyumbani mwao ambalo walitoka. Na katika jamii hii ya Beris, Baba, uende kuwaleta karibu, wasiende mbali kutoka kwako, kwa ajili ya mama amekwisha fariki. Baba, tuomba haya yote kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante sana. Tunaenda sasa kwa oyo minto Jane Achebosio. Jane, tunataka tuende haraka kwa sababu hali ya anga sio mzuri. Tungelipenda kumpata Jane na familia yake, na wale wote waliokuja kwa niaba ya Jane wote wache mbele. Tazama Yesu yuaja duniani na jeshi la malaika ulimwenguni. Songa, songa kidogo hivi. Kundi Sasa, kila mmoja ni bali mwainsi mwacha aseng'encho ya Jane kamuranche moche bwangu aseng'encho echinsa. Ningelipenda wale wote waliokuja kwa niaba ya Jane wote wache mbele wapate picha, wasalimie mkutano. Tumalize. Watu wa picha mniambie mumemaliza, kwa sababu ninaenda haraka haraka. Kunde pa kila mmoja ni baraka. Nafikiri wamemaliza. Sasa Jane na familia yake na wale wote waliokuja kwa niaba yake wasalimie mkutano, wapungie mkono. That's good. Sasa ningelipenda mmoja wa kuomba. Omorisi Gideon Nchwango Sabere gikundi eke, ningelipenda uje haraka uombe kwa hii kikundi. Tuamini na tuombe. Baba uishie mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kuishi. Angalia watoto wako wamekuja hapa kwa ajili ya kuomboleza kwa mama mpendwa ambaye amelala. Tuomba ya kwamba Baba saidia ili nawe wawe na imani vile huyo mama alikuwa na imani, hata ukampatia masiku mengi ambayo ameishi. Baba, tunaomba ya kwamba wakati wageni watakapotoka wape wasafiri salama. Asante kwa sababu umesikia ombi hili, ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Asante sana tu. Sasa ni samu ya Donald. Donald na familia yake na wale wote waliokuja kwa niaba ya Donald, ningalipenda wote muje haraka. Donald na familia yake, yani na watoto wote na wale wote waliokuja kwa niaba ya Donald wache mbele, alafu tupate mmoja. Hivyo pia vile wanaendelea kutolewa picha, marafiki wa Donald kutoka Kapsabet wanaofanya kazi nao na wengine kutoka Eldoret, wote wako hapa. Nimefika mwisho, mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu. Basi Donald naye asalimie umati wote ule umekaa na familia yake na wale wote waliokuja kwa kumpa pole. Tukwana ni mwensi mbiamono mbiamono, basi tupate mmoja anayeitwa Bri Bergen. Yuko wapi huyo? Jamke. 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 Jamke kila mtu. Happy New Year. Nataka nichukue nafasi hii. Sisi tunatoka Kapsabet, tunafanya na Donald, na vile tulisikia hiyo maneno tumesema tukuje tuomboleze pamoja. Donald, tunasema pole sana. Najua kupoteza mzazi ni kitu ngumu sana, lakini Mungu atakujalia, atakupatia nguvu, alafu utabarikiwa. So hatuna maneno mingi, si tunatoka Kapsabet, mahali anafanya Nandi County 029. Na ni mzuri tumekuja huku. Tangu dunia iumbwe, mimi sijakanyaga pande hii. Ingawaje ilikuwa maneno ya kuomboleza, lakini saa zingine kumbe tunafika mbali kwa sababu ya hiyo. So tunasema pole sana. So kwa niaba ya Board of Directors na Managing Director pia angependa kuwa hapa, amesema niseme pole Donald. Na pengine wacha nipatie dada yangu. Tuamini na tuombe. Katika kushukuru mchana wa leo, tunasema ni asante kwa sababu ya kibali na nafasi pekee kupatikana mahali hapa. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu ya neno lako ambalo tumehubiriwa siku ya leo, kwamba ni vema jinsi gani wandugu wanavyoishi pamoja na kupendana. Huu ni upendo mkuu ambao umetutoa katika kaunti ya Nandi, umetufikisha katika kaunti ya Kisii kwa ajili ya kusindikiza mama yetu ambaye ulimjalia miaka mingi. Hivyo Bwana, tunaomba hata nasi tulioketi na ambao tumesimama siku hii ya leo kwa ajili ya kuomboleza kwake, Baba, utufundishe namna ya kuishi na kuhesabu miaka yetu, ili siku hiyo itakapofika, parapanda itakapolia, Mungu wetu, tusipatikane nje, bali tupatikane tukiwa katika barabara tayari kukulaki. Asante kwa sababu ya umati huu wote ambao umekusanyika. Baba, ninaomba neema yako iandamane na kila mmoja wetu tutakapotawanyika mahali hapa kurudi makwetu, jinsi tulivyokuomba asubuhi kuongozwa na wewe hadi hapa, vivyo hivyo Mungu wetu twaomba kuongozwa na wewe utakaporudi kwetu, na mwisho wa siku tutakupa sifa na shukurani, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini, amen. Basi hapo hapo ningelipenda pia kabla hawajakaa, ningelipenda pia elder wa kutoka kanisa Donald anaenda na yeye tumkubalie kabisa aombe. Asante sana. Nashukuru Donald, tunashiriki pamoja. Mimi ni elder mwenzake, tunafanya kazi pamoja ya kanisa. Hakika nimeshukuru sana, tumefurahia kuona Gogo Shosh akiona generation ngapi? 4. Kitu nimesoma hapa, it's great. Hapa ni kusherekea, hata si kuomboleza. Tunashukuru Mungu kabisa. Asante. Wacha tuombe. Asante Mungu wetu kwa nafasi hii. Tunashukuru Baba kama kikundi, Baba kama wote ambao wamekuja kushuhudia sherehe ya Mama Peris. Mungu wetu, tunaomba Baba wajukuu wenye ameacha, vitukuu, generation zote zenye ameacha, Mungu wetu watende zaidi ya ile kazi yenye alitenda. Mungu wetu, asante Baba, bariki jamii katika jina la Yesu naomba nikiamini. Asante sana. Pia ningelipenda kumuita Nyabuto. Nyabuto, watoto wake wote na wale wote waliokuja kwa niaba yake. Wale wote waliokuja kwa niaba yake. Wanapokuja hivyo, hapa tuko na Pastor Dan Mbim kutoka Kabarnet District, Baringo, na pastor mwingine anaitwa George Arego, Victoria District, Victory, very good. Unajua Kisungu nayo si inachanganya? Basi tu. Victory District, Kisumu. Basi hawa wamekuja kwa niaba ya mwenzetu Nyabuto na familia yake. Ningelipenda waje vile wamekuja, watolewe picha. Wakishamaliza kutolewa picha, basi ningelipata hao pastors wawili, kila mtu atoe statement tu, mmoja aombe. Basi Nyabuto na familia yake na wote tusalimie wanaokaa wote, tuwapungie mkono. Familia ya Nyabuto tupunge mkono juu na wale watupungie, basi tupate vile nimesema. Wana na binti za mfalme tunawasabai, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Kikundi hiki ambacho mnakiona hapa, tuna vikundi tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanafanya na Mister Robinson kule Russia. Kuna wawakilishi wa kanisa la Victory kutoka Kisumu, na kuna wale wa kutoka Kabarnet, Baringo County. Tumetoka mbali na nataka niwahakikishie kwamba jinsi ambavyo mnatuona, tumekuja mkono mtupu, lakini tumekuja na jina la Yesu. And so you can be sure that we will leave you with this name. The Bible reminds me that it is the strongest tower. The righteous run to it and they are safe. So tunawaalika katika jina hilo kwamba Kristo aweze kuwatamalaki na hata kuwawezesha katika hali na mali. Kristo awabariki. Kabla sijampa Pastor Rego, mtaniruhusu tu wale ambao wametoka Russia walete rambirambi zao pia iweze kujulikana kwa sababu wametumwa na wakubwa wao. Sisi tumetoka Kabarnet kwa sababu mama huyu mkewe Robinson tunasali na yeye kule na ni mzaliwa wa kule pia. Kama kanisa tumeleta rambirambi zetu na tumefurahia kukaa nanyi. Mungu aweze kuwabariki. Asante sana to our brother Nyabuto. We are here as JOTRH staff who have been sent to come and say pole to you and the family. We know it is a time to celebrate the life of Mama. You've been having time with her. I think here also we have your head, Leah, with the group. So we are here as a team. Ours is only to say pole, and may God bless you with your family as you overcome the hard time. Thank you. Thank you so much. Ya, kuna wazazi wa kutoka kule Baringo. Unajua sisi ndio tumetoka mbali zaidi, mtaturuhusu tu kusema jambo moja alafu tuweze kwenda. Mama ya Nancy yuko hapa pamoja na babake, wacha watoe rambirambi zao. Amjambo wote, hata sisi tumetoka Baringo kwa niaba yetu na ya watu ambao watoto wetu ambao tumewaacha nyumbani na majirani, tunasema poleni. Hamjamboni wote. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa kwa ajili ya Korera. Amelala, ametuacha. Tunasema pole kwa watoto wetu na kwa jamii mzima na watu wa hapa. Mbarikiwe sana. Asante. Nimepewa na watu wa Tree kwa sababu mmoja wao ni Nyabusa, wako na wimbo mmoja, ndio tuombe kwa haraka sana. The chorus stick. Watu wa Russia waimbe na sisi. The Victory, tafadhali. Sasa waisha macheo karibu, nikena utweme mwendo hadi ufalme ule mwangani juu. Na tena niliuliza hiyo, nikajibu wendo watimia milele Usihuzunike tena, bali kuza viumbe vyangojea mtuti ya Bwana. Niliyeuliza shujaa, ndivyo anitia moyo, fikiria mapigano kitambo yaisha. Usihuzunike tena, ifanywe kwa moyo, tumeahidiwa tunu iisha nyumbani, nisikie raha tamu njiani, ya kupoza na roho machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana kwenye furaha kamili tuani mwa Baba. Tunaomba. Tumejilizaza miguuni pako Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati wa machozi ni wewe tu ndiye tunahitaji maishani mwetu. Kama familia umepoteza mpendwa wao, ni kwa hakika chini ya jua hawatakuwa na mama tena, lakini kwa sababu umekuwa baba na hata mama ya watima, ombi letu kuu ni ya kwamba Mwenyezi Mungu uweze kutamalaki na kutawala katika boma hili. Wageni waliokuja kusimama na familia, baada ya muda mchache wataondoka, lakini ninayo furaha rohoni mwangu kwa sababu wewe ni mgeni wa milele. Hata kama tutaondoka hapa katika nyumbani na tuende makwetu, dumu waendelee kusimama na wewe. Dunia hii karibu mno tutaondoka na tutaweza kuenda kule mbinguni, mahali utaweza kupanguza machozi yetu. Na bado tunapohangaika katika dunia hii na safari ya matumaini, ombi letu kuu, usimame nasi siku zote. Tawala maishani mwetu leo na hata milele. Kwenye Yesu mambo na kuamini. Asante sana. Vile wanaendelea kutoka, ningelipenda kumleta Alice. Naomba muje haraka Alice. Alice aje kwa sababu Alice aje na watu wake, na wale wote waliokuja kwa niaba ya Alice pia waje hapa watolewe picha. Wale wote jamani, naomba mje haraka kwa sababu hatuna muda. Bila kila mtu akiangalia saa yake ni saa 8. Kuja haraka, songa hivi, songa hivi kabisa. Songa hivi kabisa mpaka mwisho hapa. I hear the Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain. Nani yule wamemaliza picha? Sijui kama haya, tusalimie umati huko juu na wasalimie pia. Basi ningalipata mmoja aombe kwa jinsi hivyo. Mbuya mono efamily, mbuya mono ase eng'encho ya omoigwane bwa omong'ina, nabo naintwe tokoira ribaga rigiya kabera, oboremu obonene korwa ase obosio omonene Nyasaye. Igo tiga toire ribaga eri iga ase eng'encho ya okomoboria omonene, oyo orang'a amo naintwe chingaki chionsi, tuombe. Mfalme Chelale, kiongozi wa vita, uketie patakatifu juu. Leo tuache mbele zako tukiamini ya kwamba ulikuwepo wakati wa mama kuondoka. Asante kwa kundi kuu ambao limekusanyika kwa ajili ya pendo lake. Asante kwa maisha yake Bwana na umbali huu wote. Hao wote wakiwa wageni wake watakaporudi Bwana, usidi kutuongoza. Wachukuu watoto wake hata vitukuu Bwana, usidi kuongoza kwa neema zako, wakusongee karibu ili utakaporejea wawe kati watakaoliti uzima wa milele. Tunaamini na kuomba katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu. Basi wanapo wanapomaliza hivyo, bono ningelipata eh, Margaret Mauti Mauti sasa kwa niaba hii ni hii ni, ni nafasi ya Mauti. Muje haraka jamani, na wale wote waliokuja kwa niaba yake muje mbele. Mbuya mono ande ase ribaga ase ekorera nyagosira omong'ina ominto mama ase arisie arisie are omwana bw'omweri omong'ina ominto nere natomara mburambi aye tari konyara goika nere ogotire buna omong'ina oyo agotire igo rende twabaranerie eng'ora mbuya mono. Mbuya mono. Songa hapa, songa hivi, songa hivi. Sasa wale wote waliokuja kwa niaba ya familia hii, ningalipenda muje wote kwa niaba ya familia hii ya ndugu yetu marehemu Mauti. Mawazo yangu yote Wale wote waliokuja kwa muje haraka jamani. yaliyo mema, lakini mwili wangu ni dhaifu, napojaribu kutenda yaliyo mema najipata Basi wapishe mniambie mumemaliza, kwa sababu tungelipenda tumalize haraka. Nani ataniokoa na huu mwili wa mauti? Nani Basi mmoja aombe kwanza. Salimia umati ule umekaa, tupunge mkono, tupunge mkono, sawa. Tupate mmoja wa kuomba, kwa sababu pastor yuko katikati mwetu. Naomba aombee hii familia. Na wasalimu nyote hamjambo. Kwa sababu ya faraja kuu itokanayo kwa Baba, wacha tuweze kufanya maombi kufariji familia kwa njia ya kipekee. Takatifu Baba na Mungu wetu unaishi patakatifu juu mbinguni, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako masaa haya ya asubuhi na hadhuhuri. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwa muda huu wote tangia Mama Peris kulala kutoka ulimwenguni. Tunaomba kwa njia ya kipekee na kwa unyenyekevu mkuu uweze kufariji hii familia yote ili waweze kuwa na faraja na waweze kuwa na tumaini lililobarikiwa. Wawe na mtazamo mpya wa zaidi ya kaburi. Wakati urejeapo mara ya pili, wawe kati ya lile kundi kuu litakalokulaki mawinguni. Shirikisha hawa wote ambao wameingia katika mkutano huu kwa siku hii ya leo kwa ajili ya kuomboleza nao. Wanaporejea manyumbani mwao, uwaongoze salama. Neema yako ya safari ienende pamoja nao hadi tena tutakapokutana. Jina lako liendelee kuhimidiwa milele. Ni katika jina la Kristo Yesu twaomba na hata kwa Amen. Asante sana, ningependa mkae kwa haraka. Ningelipenda kumleta, ningelipenda kuleta familia ya dada yetu marehemu Heron Abaigwa, na wale wote waliokuja kwa niaba ya dada yetu naye aliyelala samani, watoto wake wakija mbele, na wale wote waliokuja kwa niaba ya hao watoto, na hao wote waliokuja kwa niaba ya hao watoto. Naishi dunia hii yenye dhambi, ninaomba mkono wako pamoja na malaika. Watu wa picha muwe karibu. Wale wote waliokuja kwa niaba ya hao watoto, pia muje wote mupigwe picha, alafu tupate mmoja wa kuomba. Tunapomaliza, tukimaliza dada yetu Late Helen, sasa tunakuja kwa wa mwisho, anaitwa Mzee Peter na familia yake. Sasa ningelipenda wa picha waniambie wamemaliza. Hiyo ndio desturi ama protocol. Wakimaliza picha, ningelipenda hii familia ya Helen ipungie umbati ule wote ume, umekaa kule mbele yao, wapungie mkono wote, na nyinyi pia huwa muwapungie hivyo. Tumeshukuru sana kwa jinsi hivyo. Ningelipenda nipate mmoja wa kuombea hii familia. Tuombe omuya tata Nyasaye ngiya twatene ase obosio bwao na kwamana twantire ng'ora ase efamiri eye ase eng'encho y'ogosirugwa oyo omwaka ore ase obotuko bwensi. Omonene nekero torabe ekero togochia gokora toenene nigo torasoe ase amatanga ya oyominto ararire korwa ase obotuko bwensi na komanya kwere nonyare gotorora kono kwasete ase enchera bono mogaso ase omwana Yeso omobori oito. Asante sana. Pia ningelipenda sasa kumleta wa mwisho mzee Peter, mtoto mkubwa wa mama, ache mbele na familia yake. Mje haraka kwa sababu hatuna muda. Kila mtu akiangalia saa yake, hii ni saa 9. Muweke wimbo chini kwa chini kwa sababu naona wanachikokota sana. Sijui ni kwa sababu, kwa shauri ya uchofu mwingi kwa wa wiki mbili ndo maana, lakini tunasema muje kwa haraka alafu ndo tufikie mengine. Sasa wale wote waliokuja kwa niaba ya Peter, nafikiri munge wale wote waliokuja kwa niaba yake, je, muje mbele alafu Watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo loniweko. Majina yaitwapo loniweko. Majina yaitwapo loniweko. Majina yaitwapo Basi walio Peter na familia yake na waliokuja kwa niaba yake wasalimie umati unaokaa. Bakwani kamura nchembia mono. Kabla hatujapata ombi, ningelipenda kumpea mzee Peter aambie watu wale wote uende huko mbele kidogo ndio uonekane. Watu wote, marafiki, ma relatives, majirani na wasukuru, kwa vile mmekuja kwa mazishi ya mama. Nimeomba tu wakati mtakaporudi, Mungu awafikishe salama kila mtu kwake nyumbani. Na mkifika nyumbani, endelea kutuombea sisi kama familia ya mama Felisa Sasati Omweri. Tumewachwa, lakini mama hakuacha mtoto mdogo. Amekuwa mtu mkubwa, lakini tunataka msiti kutuombea ili Mungu aendelee kutujalia. Sina mengi, hayo ndio niko nayo. Asanteni sana. Kabla ya hayo, ningelipenda mmoja wenyu tupate ombi. Nikupe na nikupe mic. Tujiachilie katika mikono mwa ili tupate ombi. Aishaye mahala juu patakatifu, Mungu wetu, tuacha katika mikononi mwako. Tunalishukuru na kuliinua kwa sababu wewe fanya kila jambo limekuwa safi katika machoni petu. Na zaidi ya yote, hao wote ambao wamekuja kushuhudia kwa ajili ya mama kulala, tunaomba wakirudi warudi na amani yako. Na familia pia ikibaki, ibaki pamoja na amani yako. Na wote tunaomba uendelee kushughulikia katika familia hii pamoja na majirani pia ambao watakaoenda katika nyumbani mwao ili waende pamoja na wao. Tunaomba haya machache. Tunaamini ya kwamba utatekeleza kila jukumu katika jina safi la Yesu Kristo uliye mwombezi wetu. Sasa nimemalizia huku, ningelipenda kwa unyenyekevu mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa tu, tumejaliwa kumpata MCA wetu wa area hii. Ningelipenda kwa unyenyekevu mkubwa Kwa sababu hiyo ningelipenda uje kwa dakika mbili, kwa sababu hatuchafanya chochote, yaani hatuna muda, sijui niseme nini. Basi tu Wasafiri wa mbinguni, wacha ni wasalimu wa mjambo. God is good and all the time. Ndamborera okoboko iga bwati ndamborera okoboko mbuya mono. Um, ritang'ani ndeta abene gocha ase efamily ase eng'encho yokorara kwa omong'ina Asati. Omong'ina oyo konya momanyete buya naye nomong'ina onsigete sana. Ase eng'encho amakweri atari goaka odi yanyarekanera noo tora ase eng'encho yokorwa amagombo aito ya omoerio ase enyangi yaye ya omoerio arangeire twensi amo twaikira na gotebia efamily ng'a pole. Oyo minto Peter, pole kabisa, nimanyete as a family enkoro muna ere endito omoibori asirire enchera nere egapu ekoba gati ase efamily, lakini entaire gogotebia na abamino obogima obo igo bore oboke ekero tomenyete ase ense eye. Omong'ina otimokire tiga atimoke ase omorembe. Nimanyete nkwamwanchete, efamily nyamwanchete mono, lakini rende aya Nyasaye tori ntori go appeal ekiara in God's case appeal teiyo. Baminto mwaikire aa ase obonge ase eng'encho eyangi y'omong'ina Asati, natagete koba mapema kabisa, lakini rituko ria rero amatanga arenge amange, ewodi eye yaito ya Tabaka iga ebwate abanto batato tokoenia. Enarure korwa maate Nyabigege, narora ng'ita, naende ng'ende amatanga ande are aria maate nkanyagichenche, omong'ina onde nere omonene okoenia. Eki ntagete goteba ekemo, abanto baminto tiga totware oboremereri nonye changamoto chiabere chinyinge. Inche mwang'a chikura aiga, naende ntagete kobairana imbuya mono ase eng'encho ye chikura mwang'ete. Igo ntagete goteba ng'a eagreement eye twakorete nainwe gose amapatano, abwo abwo noo nteneine, tindi gosuka nonya inche. Togateba neki togochi gokora, mbono twansire eprogram ya implementation ase ebudget eye y'omwaka oyo iga 2023-2024, mbono twansire amang'ana ya implementation. Ntwabaete ebursary moisonde, lakini it is unfortunate situation ng'a ekero ebursary yare gochera ase abana baito, abarai mochorete mwakerete chikura, ng'a ngocha bare omosangerero buna oyo, bacha gosaria omoro omoroberi orenge omuya bw'ogokonya abana. I want to condemn eact eyio omojumbe. We are not going to accept ebinto buna biria bigenderere. As leaders goika tosikane. Omogavana ochorirwe nabanto, omogavana oakeirwe chikura nabanto ba Gusii engima, tagosiekerwe ng'a tabasi gocha gose bono gaise ngocha arenge tabaka lakini tacheti ase eng'encho ye chisegi. Igo ntagete goteba iga, omojumbe tiga asike abarai ba era twensi amo ne chikura twakeire. I want to this. Abanto baminto baeteire amang'ana y'ebitisho. Hatutakubali tuendelee na vitisho ng'a because ore ore omweshimiwa gose ore omonto gete. I'm standing firm na goteba ng'aki inche buna omwakilishi bwe ward ya Tabaka ntogochi gwancherana ebinto buna biria. We want to say goika amasikani abe, ekiara ntosikete epresident naakeretwe chikura, abajumbe bagaakerwa chikura, abaseneta bagaakerwa chikura, aba women rep bagaakerwa chikura, na inche mokang'a chikura buna omo MCA bwe ward ya Tabaka. Igo ntagete goteba abanto baminto tiga tobwaterane naende amasikani abo ase ebitenge ebi bionsi. Omoeto tari inche nechorete koba omo MCA, Iyo ni mipango ya Gesa morai Nyasae agochora. Bono onye ochorete Simba arati koba omogabana, ing'e ere ogokana ng'a Simba tabasi koba omogabana. Nenyarekane? Igo entaete goteba iga, Tiga tobwate ase omogabani oria, ekiagera ntobwate ntoroche ebinto ebinge atagete gokora ase Gusii yaito aa. Inche buna omwakilishi bw'ewodi eye, ntwaretete ebasari iga iga, ntwabaete. Lakini rende ebasari etari ero yoka, ntobwate ebinto binde ebinge totaete gochaka. Ngocha arenge iga akoro nchipara, lakini ase eng'encho ye chisegi chifurugu buna chiria, tulisema hizo vitu lazima vikome, ekiagera ntogotaka amagenderero aito achake gosarigwa nabanto bake igo. Intaete mbakere mbuya mono abanto baminto ase eng'encho y'ogocha, Naende mbaganerie amaya ase omwaka oyo iga omoyia o 2024. Tiga mombwate ase egasi, ekiagera egasi y'omonto oyomo tokonyenyara. Egento ngokora representation, naende ndwane ebinto biria bigwenerete gocha ase eward ya Tabaka. Mbirete bikonye abanto baminto. Eki tari kera ki mwantomete nkore? Tari chisegi mbora mwa chisegi mwantomete nchi korwana chisegi? We want to stand firm, naende ntebe ng'a ninyisaine gokora egasi ase eward eye, Ekiagera ekero mwang'ete chikura mwaroche ng'a nabo nkobakorera egasi. Tiga toteeme gosikana, na intwanchane, ayande aya iga, hizi ni vitisho vidogo vidogo, havitatutisha. Tumesimama imara na tuko tayari kufanya kazi kwa watu wetu. Bono ase eng'encho ye chingaki nimanyete nokorandi nkoraba. Gaki ase eng'encho y'amasikani ayio omong'ina, na inche amatanga are amange, nimbwate amatanga ande nkoyana maate aria nyagichenche, igo nkobasaba ase amabera amanene, mong'anchere, intwe erongori yane aa, naende rende ekero morarore ngosoka ase okwa ubaya pastor, nimanyete nabo natagete mba ntegerere nainche amarandi, lakini ase eng'encho etari konyarekana, Gaki kamorarora ngosoka, namabera amanene nabasabire. Mbuya mono abanto baminto, mbuya mono abageni mwensi mwachire. Aa tabaka intwe ntobwati mang'ana na abanto abatoereru tore, etore tayari koaki na abanto bonsi egasi. Mbuya mono mubarikiwe. Ngotiga nde erongori yane aa ye chingi chilifu isato ase eng'encho yokorera ne efamiri. Mungu abariki. Mbuya mono ase engencho eyio. Sasa kwa sababu naomba kufata itifaki, munikubalie kabisa. Asante, munikubalie kabisa kwa sababu naomba kufata itifaki, na kufata itifaki ni mzuri kwa sababu nisipofata itifaki itakuwa ninafanya ya kwangu. Kwa jinsi hivyo, kwa sababu pastor sasa anakuja mbele, ningelipenda kumleta elder, ndo atamleta pastor Elder Wilson. Njoo, kwa sababu uwezo wangu wa kumleta pastor ni mdogo, ningelipenda elder aje mbele anisaidie kumleta pastor kwa saa hizi. Asante, karibu. Asante sana kwa nafasi hii tena. Pia ningelipenda kumleta pastor ambaye atakayeshikilia ushukani, ambaye ni Pastor Joash Nyakwara from Nyabioto District. Ni akina nani pamoja nanyi nami wanamkaribisha. Pastor, karibu. Mbuya mono sana omorisia because of time. Nabo nyigwete ng'a mokaranse mokire. Tanga ondore abarisia bare ase omosangererekano ekiagera oyo osirete ng'ina omorisia. Tanga ondore abarisia batenene iga ogotenena gwoka. Erinde bache baraswe ebicha ebinto birobe buya. Ayere bwango bono. Our elders kindly inchuo bosio ase eng'encho obuya bwa Nyasaye moche bwango. Chinsa nabo chierete erinde tore kera ogwancha kwa Nyasaye kerakoreke ase eka eye. Rigia barisia baito bagotokonya ase emeremo eye. Nyuma Yeso ataracha, mbuya mono mbare korwa rogoro aria ayerera bono bwango. Time. Naigure ense egotoka are, nomochie omuya ase enkoro. Yeso oyogachire aria titogokwa, nense totakogota. Asante sana abagaka b'edini baikira ase eng'encho ebiro smile ringa abana ba Nyasaye bekaransete korango iga korango iga buya mono genda mokaranse ase mwarenge inwe na abanto abaya. Nabo eratoke ng'a barandi mbare ase omosangererekano, barandi mbare ase omosangererekano, abarandi bande bonsi, morandi onde bwensi ore ase omosangererekano, gaki inchuo, erinde naintwe twakwe ebicha engiya ekona-koinyoria efamiri ng'a we were here ase eng'encho y'okorera amo nabwo. Barande bonsi bare ase omosangererekano, barande bare ase omosangererekano, mbuya mono. Asante sana. Kama kuna mchungaji yeyote ambaye yuko kwenye mkutano, unaomba uje, naomba uje kwa sababu ya kufariji na picha mzuri kwa sababu ya familia. Asante sana. Ah, Pastor from Kiagware district nimekuona. Yani erieta ase eng'encho more abaya ogokwana erieta ase ogokora emeremo jina pahali unafanya kazi kisha nitahubiri mimi. God is good all the time. Uh, Pastor Japheth Omweri, pastor in school, Bugema University. Onje pa Pastor Geoffrey, kanisa Pechi, Abaka B, Abaka B. Mono nabakwane mbuya more, ninde ne rikuba pore, rinde pore ase batata. Marieta ane Joshua Kenyandu, morandia korwa ase ekanisa ya SDA Reform, aaria korwa Nyatuoni district. Mbuya mono. Bwana Yesu asifiwe. Pastor John Nyang'ute, Kiagware District. Bosibori noyominto, bosibori o Donald. Asante sana. Tiga tusabe. Unayetupenda Baba na Mungu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa uvumilivu huu wote katika mkutano huu wa kumwomboleza mama yetu Peris. Mchungaji anaponena kwa niaba ya mbingu, twamkabidhi kwako, tupe utulivu na neno hili litufae unapoendelea kutuandaa kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili. Tenda upendavyo katika mkutano huu kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu, amen. Asante sana Pastor Lameck Nyabinge omorandi bwe district eye ya Tabaka naende omo station director omo station director Jack obakwanirie mbuya more korango igo onye mwanchire amaiga abastor bwe district mbuya more mbuya mono nabo are gocha koba lakini kwa sababu ya sababu haikuwezekana, na jinsi mnavyojua dunia ina mengi, dunia ina matatizo ya hapa na pale, twasumbuka kwa maisha haya. Kwa hivyo ikawezekana ya kwamba ametoka kidogo kikazi ogenda ase eng'encho y'amasababu make, lakini abaramo nainwa ontebi ng'a ngoika ng'e efamiri eng'ora. amo nabanto bonsi abache ase omosangerekano oyo. Amang'ana make kwa sababu ya muda mmekwisha ambiwa jina yangu ni Nyakwara Joash sobo Mogi. Mogi iga ere Ibenche edistrict, ah, nainche Yeso bwanchire mba ase eng'encho y'amang'ana amanene aigoro. Pastor Nyang'ute nasaba ntagete gokwana amang'ana make nataka kuzungumza mambo madogo machache sana. Oh, amang'ana amanene ntagete gokwana gagoteba ng'a when the game is over we shall all return back home. When the game is over we shall all return. When the game is over we shall return back where? Ee, ng'a ekero amaamereranio y'ense araere, ng'ai torairane? Nka. Aa, ase eprogramu naro abarigete ogotera gete gokoboria ng'a mboare ki, erio ng'ike arari? Nka. Ng'a omanyete oboare twatigairi? Ng'a omanyete oboare totigareti? Aa, mbuya mono. Bono ntagete kobaeresa ng'a ase omogutano, aa, katika mkutano wa siku ya leo ni swali kubwa tena ni changamoto tele, lakini kuna matumaini makubwa ya kwamba maisha haya hata kama ni maisha mafupi sana, mwisho wa maisha haya tutafika wapi? Nyumbani. Kitabu ni cha Yohana 14 fungu lake la tatu. Biblia inasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini, mnaponiamini mimi, mwamini na nani? Na Baba yangu. Anajaribu na kumaliza kusema ya kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna nini? Mna makao mengi ama machache. Obomenyo oboke gose obonge? Obonge. Ee, naye kore amatanga gokorigereria, rigereria buna omonto ore nogosemeria. Nonya omong'ina okure, ogosemeria nkorote gento ki? Nkoro. Bono amariko ateba ng'a timoichana ase chinkoro chiaino, ekiagera kuna uwezekano mkubwa ya kwamba sasa tuanze kujihisi tukiwa peke yetu, tuanze kujihisi pweke ya kwamba mama amelala, lakini Biblia inasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Abana ba Nyasae amakweri nay'ekeegeke eke, naende abana ba Nyasae ekero omonto akure iga agochaka obogima oboyia, yaani ng'a ekero omonto akure ochakire obogima bwa riria oboyia, bogima bwa kare. Lakini mbaroo ebahati ekora embe, wanapolala wanalala nche yake matumaini yake Mwenyezi Mungu. Mbare mbare bake bakorara isiko y'ogosemeria gw'okomogonya Yeso ekero agocha. Nare kobatebia ng'a Nyasae atokonye. Rinde ase egetabu keria, Bana baminto, tomenye buna abanto abang'aini, tomanyete ng'a ekeene nyabite, eh, nyabite bwango iga, abana ba Nyasae inse nabechiete. Omong'ina bw'emiaka ang'e tamanini abanto bakamoita nyomba, bakamoita manya, bakamonyenya iga bagatiga ebigoti borere, bakareta omobere bakabeka ero. Ekero bagocha goturwa mambia ng'ina monto, bakanyora omotwe ng'a oyio ore mborere ore. Na mong'ina oyo tabwate kende orachoere ase ng'a nkekiagerete bakamokora, yaani ng'a nase eng'encho amatuko tori naro ng'aki are namabana ba Nyasae, amatuko obwanchani bwakindire, amatuko abanto bakobuna gento getario. Gento getaiyo. Abana ba Nyasae endamwamu yabuchire ase egento getario. Lakini abana baminto igo mbatebie, ekero amaamererania araere, obwango Yeso ogocha, ntogende gotimoka ase enka y'obonene. Haleluya! Egetabu keria ng'a okenyorire, agesome, kia chinsangi chiete. Timoichana ase chinkoro chiaino. Naende eyemo, titoichana ase chinkoro chiaito. Momwegene Nyasae. Momwegene Nyasae. Na inche monyegene. Na inche monyegene. Ase enyomba ya Tata. Aha, ase enyomba yang'o? Ya Tata. Ya Tata. Ase enyomba ya Tata. Nere nobomenyo obonge. Ina makao mengi. Onye taibo. La sivyo. Anga nabatebia. Anga nabaeresa. Nkogenda inde kobaroseria ase. Nkogenda nde korosia ase. Kondagende kobaroseria ase. Ko ndagende korosia ase. Ninchiche naende. I'll come back, ninchiche naende. Nimbaroisie ase nde. Nimbaroisie ase nde. Erinde ase nde inche. Erinde ase nde inche. Na inwe mobeo. Haleluya. Amen. Ng'ai moigwete toganeiri koba. When the game is over, we shall run back home. Yani, ing'a abana ba Nyasae, inka yaito nero igoro enyia, mariko ateba ng'a nachire korosia ase, na ekero arosie ase abeire, ninkore gento ki? Ninchiche naende. Igo nki moigwete toganyete? Nki abana ba Nyasae toganyete? Ogocha kwang'o kwa Nyasae, erinde asare ere, na intwe tokore gento ki? Bono ba Nyasae, ribori ndiri ng'a abanto abange obote ase Yeso are bwabaereire. Bono bwabaereire, yaani ng'a abanto rero, yaani ng'a abana ba Nyasae, kuna mambo ambayo watu wanazidi kujishughulisha nayo, yaani ng'a kogicha ching'enang'eni chi'obonda chiacha, watu sasa wanazidi kutafuta nyota za utajiri. Tamanyeti ng'a rimo nakwe. Karaiga nkogenda nde bo igoro. Rero nare, naende abana ba Nyasae, naende mambia okoigwa ng'a aba nkogenda bare kombarachaka, totimoke ase amareto mana goika ase tata. Babora ng'a aba abachagete aba, aba aba bakore gento ki? Naende nare okorora ng'a mbagai kogenda, moino aria bachaka ng'a amaiga ndire, aba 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 bataratimoka aba mbarachaka. Abachagete emarabi, abamaiga akore gento ki? Arire. Yaani ng'a abanto bono abachiete mpaka Shakahola yacha abanto ng'ai bagenda. Hi, banto rero basakire bono bakogenda abakungu noo bari bakong'urwa amo nomonyo na amaguta akorokwa olive. Noo mokong'ete kong'urwa kabisa. Nki omogongo onyarire? Monto obeke amache amaru na omonyo oria agokong'ura. Suka igoro ake, abwo, abwo, abwo. Naende engai y'omong'ina, ng'a amaruga aa. Igo, suka gochia igoro, abwo, abwo, abwo. Bono noo, noo okong'ete, yaani ase eng'encho y'emechando y'ense eye, tokorigwa ebibe. Lakini amariko ateba ng'a ayio onsi naye ekero egeke. Biblia ekasema ya kwamba naenda kuandaa wapi? Mahali. Na, na baada ya mimi kuandaa mahali, kuna uhakikisho ya kwamba yeye mwenyewe atakuja, na baada ya yeye kuja, anasema ya kwamba ili nilipo mimi nanyi mtafanya nini? Ogosemeria nkoro gose tikoiyo okonene. Mang'ana ay'omwari ntagete gokwana nkorwa ase egetabu kia Yohana kumi na moja. Kuna kifo ambacho kilitokea. Abana ba Nyasae, amatanga naro arenge ase, na kifo hiki kumbe aliyelala ni rafiki yake nani? Yeso. Gonto kagotire omong'ina buna oyo Omonene ekero agotire in fact nacha kona gokumia ng'a bana ba Nyasae wakati mama mzee kama huyu amezeeka sana nonye noborendi bwaye bogokong'a mono. Bogokong'a sana. Kama hamtakuwa onye mogotwara oboremereria, bana ba Nyasae, kera eke bono, nari nonya noyo otare koegwa, mong'ina kore ebiteng'e rosie, rosie oboamate na bakabamura. Oyo kware gochanda bono riria onyaregete nere ngogotiga. Oyo kware kotara koyonde ngoteba are ng'a oyokarire ekero arenge buya gokoma, tiga akore gento ki? Tiga amorende. Wakati kama huu inatokea shida nyingi sana, yaani ng'a wakati wa kumlea mama inakuwa ngumu mno. Nacha konya korealize ng'a abana baito bande baachire Nairobi, aa amenyete buya atigete omong'ina nkaa in fact. Nairobi noo ogwachete buya mpaka obwate echoo ogokaransa. Omong'ina abwate ya amagoma asibete engori ekomokonya goika na koimoka. Ng'aki moigwete ense eye ere? Bono ogateba nyoko, ng'o otakire gokaransa echoo? Ng'o otakire gokaransa? Manya ng'a nao ore bo Nairobi ore buya ogokaransa, nyoko arigetie engori ekomoa direction. Nyoka agotenya amasaku gouta riko gogouta egasi. Ng'aki ense ere? Abana ba Nyasae, nyoko mpaka riare ekerema, moika ang'e ekieni ng'a are. Gento nkere omorandia agoteba, agoteba ng'a onye omonto oiboire abana rigana erimo, naende omenyire amatuko amange, ee, nonya okomenya kwaye tegogetie amo nebinto ebiya bi'ense eye, na tatindekwa ase amasikani, rirorio ngoteba ng'a nonya akwerete enda yang'o. Ee, abanto abange bono nario monto agokora emeremo Nairobi amaete ng'a abasani ngocha bare. Omana kogenda origie esanduki omotoromba. Bono nare kabisa. Bigete etai achiikanetie ekenyobu are buya akaransete. Nere gagotena agoteba ng'a oyo inche omokogoti oye. Lakini obogima konya ng'ina amenyete arenge moyo. Inwe more abana ba Nyasae. Abanto bande abana baminto barue barete enyomba egaramenti obeka ng'ina ime. Ogenda Nairobi. Bono omong'ina akona korora ng'a enchara nkonkore ere. Nonya nobwo ensemo obora ng'a enyomba eye buna eng'ana bwere. Naigwetete abana ba Nyasae are enchara, igo ng'a naye omong'ina, gento giatosariri neke, ng'a omwana o Nyarebe bw'oagacha. Bono agatebia omwana oyo ng'a oyo o Nyarebe naagache, aye nki oganetie? Okoagachera ara gotiga egegoita. Motebi ng'a mbekere gake chinde chitandie, lakini ombwate endang'a mbe ng'ake. Ee, Isaka ekero agokwa, ekero agota agotebia abana baye ng'a, Ndete rindagera eria nyanchete indie, ingosesenie inde ng'ake, nde moyo, gose abana bare ba Nyasae. Ee, igo ng'a egento ki'eng'encho torakore, bana baminto, nokorenda abaibori baito ekero bare moyo, erinde batosesenie kobako, yaani ng'a bono nonya mware korigia eneti eria, momobekere ebisimbi are gocha. Riria akwete, amogano nokoba egento ki? Noerete. Moika ang'e. Kaa mama omino eanga engiya akore gento ki? Abeke. E karochi, abana ba Nyasaye, karochi, yaani ng'a moika ang'e. Moika ang'e abana ba Nyasaye. Naende ense eye tomenyete abana baminto, igira with a lot of problems. Konyuma Yeso ataracha, tokonyane, bana baminto, tokonyane. Naende emiaka yaikire buya, nkana gotebia abana baito ng'a nta nacha konya korealize ng'a omonto abwate 40 years bado are omosae. Konyuoma are 40 years, konyuoma are omoa nkonyuoma are omokungu, aroche omwana oye arasome amokonye. Namokonye? Gaki, nagende gosabera omwana bw'omoaka obwate emiaka 78, omwana bwe omwana bw'emetienyi etato. Ng'a onyuomire omokungu o kabere, ng'a oyo omonene obangire komonyora obwana obomura. Akareta achachacha omwana oria abana ba Nyasaye, omong'ina gakorera omwana agotebia omogaka ng'a mombwate ase. Omogaka oria agateba ng'a yaya, igo ndase omokungu one omonene, tona gosikia amatuko nere ekiagera amaate akokunde bwango. Yaani naye kora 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 esabu ere buya. Abanto bande abagaka, bang'ina buna aba ekero bagotira abang'iti, abang'iti, abagaka aba, omonto goetera nachia orete erieta ri'obokorera nainche riasiri ng'a ndoche bachake gotwara sheng, yaani ng'a omoaka omwana ore Nairobi, naende asegete omoaka omogotu bw'emiaka themanini, akorangeria agotebia omwana bamenyete nere kang'a ng'a etiagasi. Rende etia ng'a neyarare rero nabo bacha konyorokia etiagasi, yaani ng'a barure Nairobi bono ng'a etiagasi, bono bakonyegwa onyebeke omochokoro ogochia koria enyama ekere yabe etiagasi. Mpaka nonye nabachokoro baito bono bangire gocha komenya amo nabababa, bana ba Nyasae, toraboke tonyore abana baito bamama bakwete ase ebitanda ekiagera onde tari ogokora gento ki? Etiagasi. Mariko ateba ng'a omogaka oyomo akarwara, ore korokwa Lazaro. Ekero omogaka oyo arwara, gento nkerakora, yaani ng'a Lazaro amo na Yeso, amo na Mariamu, amo na Marita, obosani bwabo ng'aki bwarenge? Obonene. 11 verse 5 ng'aki yateba? John 11 verse 5. Na Yeso nigo anchete Martha. Na Yeso nigo anchete ng'o? Martha, aha. Na mosubati omwabo. Na mosubati omwabo. Na Lazaro. Na Lazaro. Haleluya, abana ba Nyasae. Amen. Ng'aki gore, ng'aki amariko atebani ng'a Yeso, oyo Yeso alikuwa anawapenda. Lakini karabori ng'a noanchire amo na Yeso, boria oyio more nere. Ekeene nagwanchete. Oratende abanto ng'a omo omong'ina oyomo are gokunu na omoaka oye, are gokunu bagaka aboroche bakonywa echang'a, are komokuna onye bachire amatuko make. Omong'ina oyo okona goaka esabu ng'a ng'aki ndakore erinde Ekero omoaka oyo agong'aka, na inche nekora gento ki? Neegerera. Agachaka esoesi y'okomonyoka. Erinde ekero omoaka akomokuna, okora gento ki? Otama. Agakora esoesi amatuko atato, ane atano, moaka omong'ina oyo akamanya komonyoka. Bono buna omoaka amoa ekemo egia kabere, ochiete. Omoaka ogoaka esabu ng'a achi biankong'eire. Ng'aki ngokora ekero agotama na inche namoikera? Tiga ndie esoesi. Mwaka nere akaria esoesi, karia esoesi, rimo ogochia komong'esa okogenda noria akamobwatia. Akamomonyokia, akamomonyokia, noroche omoaka obororo boriete. Akamomonyokia, akamomonyokia, omong'ina ogoika ogotama iga ogosoa ase egete okogenda chimbero chimbariri. Aa ase enchera ebare koria gotama, Engoro yarengeo, engoro gete engiya sana, engoro, amasorobisi konya akore gento ki? Agotire. Ekero omong'ina oria, ere nanyemanyete, bang'ina nabaya, barabwo bamanyete ng'a oboremo bwane oboigete aa nindire iga, barabwo Omogaka gakomanya omong'ina agaika akabogera, agakora gento ki? Akagenda. Ekero ande chimaeli isato okoborwa ng'a omogaka oyo noyo one. taikogwa. Akamotebia ng'a nonya gokomonyokia, kogoika abwo nobwebache enkoro nero. Akamokonya gose tamokoyeti. Konya ochire chimaili inke, akainyora ng'a buna atakamanyeti enkoro eria ngokora are gento ki. Akamotebia ng'a omogaka kogoika abwo ebache. Masorobisi yagotire nkogwere ime, erinde naende buna ogonchoka ombwatie. Omogaka akomobwatia kwarenge. Omogaka agaika oo ekeene, akarora engoro agatiga omong'ina inchuo. Enyimba eria arosete are komoakera akaruta ime, akamobwata akamotebia, Togende korwa bono tinkogokuna, ekiagera oye nakure. Namwanchete, namwanchete. Nakoteba na Nyasae, yaani ng'a Mariamu pamoja na Marita pamoja na huyu Lazaro walikuwa wanapendwa na nani? Na Yesu. Yaani baanchire mono goika abana ba Nyasae. Yesu ekero Lazaro akwa, yaani akashikwa, yaani akabwatwa amo namabera amange, ekiagera barenge abasani bang'o? Ba Yesu. Bono ekero Yeso anyora oropoti, igwa, kora ngogo chinse, soma kona chini, usikilize jinsi Biblia inasema kisha tutaomba. Kuna mambo makubwa sema. Ekero achia koigwa ng'a. Ekero Yeso achia koigwa ng'a. Nomorwaire. Nomorwaire. Agatebana amatuko abere. Agatebana amatuko abere. Ase aria arenge. Ase aria arenge, aha. Erio nyuma ase aya. Erio nyuma ase aya. Agatebia aborokigwa baye. Agatebia aborokigwa baye. Togende Boyahudi. Togende Boyahudi. Aborokigwa bakamotebia. Aborokigwa bakamotebia. Rabii. Rabii. Moisonde Abayahudi. Moichonde Abayahudi. Nigo barenge gokorigia gogoaka amagena. Mbamachi gogokora. Naye nkogenda nkogenda arora naende. Naende norigeti kogendao naende. Yeso akairaneria. Yeso akairaneria. Chinsa chi'omobaso. Chinsa chi'omobaso. Chiri ikomi na ibere. Tichiri ikomi na ibere. Omonto karagende mobaso. Omonto karagende mobaso. Takogochwa. Takogochwa. Ekiagera aroche omobaso bw'ense. Ekiaroche omobaso bw'ense. Korende omonto karagende botuko. Omonto karagende botuko. Iga akogochwa. Iga akogochwa. Ekiagera omobaso tori ime yaye. Omobaso tori ime yaye. Aha. Agakwana aya. Erio nyuma ase aya agatebia. Erio nyuma ase aya agateba. Lazaro omosani oito. Lazaro omosani oito. Orarire. Okore egento keminto. Orarire. Orarire. Yaani ng'a akabaenekeria ng'a abana ba Nyasae, yaani ng'a igwe egento nkere kegochia kiangokia ng'a yaani Yeso oyo agatebia aborokigwa baye ng'a Lazaro omosani ong'o oito. Aye nabasa omosani ong'o ore? Banto bande basaretie oboamate nonya nase bare abana ba Nyasae, na yaani ng'a omonto ore ekenyoro atatageti korosia oboamate nonya nobw'ekenyoro. Inka seito natebie abanto ng'a oboriri obo bokona gotebia abanto ng'a nokweru tokororere. Hapana, ekiagera omonto arakwe nabe ta nabe takorerwa. Buna otari gosoa ekenyoro, igo tokorigia ekeranyo ya nsaga nsagi. Ki otache gosibia ebinto rituko riao? Tokoe bitato, tokore etaoni, toakane amadeni y'amatanga, ekiagera ekero orakwe, naye nokore gento ki? Gose bono gaki, ntotige omonto ng'a naye tiga toche tokororere? Ntotige omonto ogototiokera ng'a tagatokoreire? Igo richibu ngokora gento ki tore? Igo onye amatanga ataracha, igo tokoramoinyoria buna agwenerete gokora, rinde ekero kiamonyora nagokora gento ki? Yaani ng'a Lazaro egento abana ba Nyasae gekogokia nkeri ng'a Yeso agateba okoraa ng'a bono omosani oito Lazaro okore gento ki? Orarire. Yaani ng'a igoro ekamoroka erieta rigiya. Yaani ng'a egento nacha kona korealize nkeri ng'a ekero tore omosani o Yeso, igo tore omosani gose abasani ba bare aba Yeso bonsi. Ase omenyete, tema komaintain amasiko. Yaani ng'a nabo orarore ng'a nabo bwenyarete buya. Nacha kona korealize ense eye, ense eye gose ekenyoro giaito, egento abanto baganetie Aa, omwana oito nasoma, nagora egari, nagacha. Bono ng'a omonto omotaka nakwane enkwana y'obong'aini, ekiagera omotaka tagotegererwa. Lakini omonto osomete buya, ogoteba ng'a doctor, korokwa edoctor, yaani ng'a nabatebi kende gionsi, omokobutoria chinkobi mpaka riria abatebie gento getaiyo. Eyio nero emechando bono tore nero. Egetabu nkere kiangoki kia Nehemaya, abanto bakaiririata ekero obochori bwakoretwe. Abanto bakaiririata, bagateba, Bono mama mboga twabiokire, kera egento mbuya kere. Igo naete ase naende omonto okorora ng'a ntwamanyete, nkanyora Nehemaya gekombeka buya. Soma ango Nehemaya 9:37, egoteba buya. Nehemaya ekangokia, inche nkarora ng'a oyang'eire buya, egateba ng'a amang'ana aya onsi igoro nabo eyamanyete ng'a nonya tore abasani ba Nyasae, mechando tekomocha koba ase tore. Ng'aki amariko ateba? Ase engencho y'ebibe biaito. Namba eyemo tegerera ase, tegerera buya. Ng'aki amariko ateba? Ase engencho y'ebibe biaito. Ase engencho y'ebibe biang'o? Biaito. Aha. Obotenenku bw'ense eye. Obotenenku bw'ense eye. Bwairirwe nabaruoti. Bwairirwe nabaruoti. Abwo babekirwe gotogambera. Ekeene, ng'ai obotenenku bore? Abana ba Nyasae igwa. Ng'aki amariko ateba? Ase eng'encho ebibe biang'o, ng'ai obotenenku bore bono? Ase abagambi abwo babekire gokora gento ki? Gotogambera. Bono mariko gochia inse aria ataba ng'a bono igo tore ase obororo obonene. Keurango gochia inse gose na bono giateba. Abwo babwate okobua igoro ase emebere yaito. Babwate okobua igoro ase emebere yaito. Na ase chitugo chiaito. Na ase chitugo chiaito. Batokorire buna banchete. Bagotokora buna banchete. Na inwe nigo tore, na intwe nigo tore emechando emenene. Ng'aki moigwete tore? Igo tore ase emechando ere ng'aki? Nagenda boisoni kogora esukari, nana kogora bwango iga. Bono nanyetigete kere sigisiti enusu. Nkoona sigisiti ng'a ng'a ogontebia ng'a neke ng'a menta ikomi nkoe ekerasi. Ngokumia omorandi Jafeti iga, ndiya aro sigisiti enusu goika araria. Ngacha konyora ng'a ense tore nero tari seito, igo toro ase ekero kere ng'aki? Egeke. Bono obotenenku bw'ense eye, amariko agantebia ng'a ibire, aba ababekirwe gotogambera bakore gento ki? Bairire. Bono igo tore, amariko akorota ng'a igo tore ase emechando eye ng'aki? Emenene. Lakini Yakobo, Yakobo isano, sigisi yateba iga, ng'a ntokwa, tari koandamana togochia, tari ao tokwana, tari igo tokoiba, tari kende togochia gokora. Amariko ateba ng'a remereria goika nchiche. Yakobo 5:7 ng'aki yateba? Ase ayio, Ase ayio, baminto, baminto, remereria, remereria goika Omonene achiche. Haleluya! Amen. Ng'aki amariko ateba naki togokora? Toremererie. Toremererie goika Omonene akore gento ki? Ache, ekiagera ase are ere obogambi mbonchorwe bobe obuya kegima. Haleluya! Mang'ana aya ng'a Happy New Year, Happy New Year tikari ande, emambia Yeso arache nario torakwananie ng'a Happy New ekiagera nomwaka omuya orakore gento ki? Orabe omwaka totaba ase ense eye, omwaka torabe amo na Yeso, omwaka toregokia ase obogambi bwaye. Bono ntotware omogoko bwogoteba ng'a Happy New what? Nkumia ekero omonto agoteba ng'a Happy New Year, abana bare siko school bisiebore. Igo na Happy New Year ere. Happy New Year! Ekero emechando ere yaani ng'a bana ba Nyasaye ntoramanya, nachaka goteba ng'a tinkoba omwango goteba abanto ng'a Happy New Year korwa omwaka ochaka ande nakoera esoni. Ekiagera ndi namaiga amane ng'a omwaka omoyia igo orachake ekero Yeso arakore gento ki? Arache, nki keragerache? Mariko ateba ng'a agatebia aborokigwa baye, ng'a bono tiga togende, omosani oito akore gento ki? Kure. Bono nainche nare gosaba ng'a moyo tore, goetera ase obuya bwa Nyasae, nyuma otarakwa, mang'ana are togochia twang'ainana ng'a ntwagwanchete, ko Nyasae agakora gento ki? Yaani bana ba Nyasae, nana kona koiboria ng'a omotagete goteba ng'a Nyasae nigo agwancha omonto ekero akure. Ekero mogoteba ng'a ntwagwanchete ko Yeso agagwancha, igo ng'a does it mean ng'a ogwancha kwa Nyasae gocha ase tore agotwancha ekero twakure? Ndi Nyasae agotwancha? Igo mbuya togochia twateba, yaani ng'a abana ba egento ere totebe nkeri ng'a toremereranie, ekiagera ase eke nikarari toike seito inka. Otherwise inki nakobatebia abana ba Nyasae abamwa jambo la muhimu zaidi mnataka kulijua ni kwamba Omonene Nyasae ogocha kwaberire ng'aki? Kwaberire ang'e. Ekiagera dalili zote za kuja kwake zinazidi kuonekana, yaani ng'a yale ambayo yalitabiriwa wakati ambao dunia itakapo angamizwa, basi ndio wakati. Egento nakobasaba buna Yesu arenge omosani o Lazaro, na yoyote yule aliyekuja hapa, unapotoka hapa hakikisha ya kwamba urafiki wako pamoja na Yesu umeimarishwa. Haleluya! Obosani bwao amo na Nyasae mbokorete gento ki? Bore imara. Ekiagera Tata ominto ore igoro mbwango arache, naende ekero arache, amariko ateba ng'a naakane kera oyomo buna ogokora kwaye gwakorete gento ki? Kwarenge. Omonene Nyasae tiga atokonye tokore ogochora kw'abeene, ekiagera amatuko aya namabe. Gwesoka kwarenge okuya rero nkori kuya, binto bisaregete. Otherwise Nyasae tiga atokonye efamiri inchwa ase eng'encho okobeka ase amaboko a Nyasae familia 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 y'omong'ina ayerera familia ya mama ambaye amelala, naomba muje kwa njia pekee ili tuwaambie mambo makubwa ambayo mbingu pengine itakusudia nyinyi mlisikize. Nipe zawadi yangu ningali hai, upendo ndani yetu udumu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Ingekuwa vyema unipe zawadi ningali hai. Inakiere buya ekero toramo toigwanaine eh, etiga toragere kero torochaine onde taiomanyete rituko riaye riokorwa ense. Asante sana familia. Onye kogoteba nomosani ono. Eh, eye nere efamilia, nere efamilia y'omong'ina. Okobasaba tware kona kobasaba, nkori ng'a bono buna omong'ina, abanto mbare bare kona gotanga eriomana ng'a omong'ina naro ngositoka arakwe. Bono omong'ina takari oo nabo morache koribwatoka. Nkobasaba ng'a onye moplaneti bo Yeso abakonye, erinde momenye ase oboamo ase erieta ria Yeso. Naende ng'a ase abana b'omong'ina, onye onde naro okare kong'usa aba aba nabanto aba Yesae bakororekana, onde tari ogosiiba. Ng'a onye onde naro ore ase gochia kweba achake gosiiba, Omonene agokonye otigere ang'e abwo na omong'ina arara, omong'ina abe amarandia abene gochia ase amagima aito tomanye Yeso ekero tore moyo. Mariko ateba, Egento ki'omoerio ntagete gosoma kobare iga, negetabu ki'ogokora kw'abatomwa. Gokora kw'abatomwa 20 verse 25, Nataka niwasomee kifungu hichi kwa mara ya mwisho ili mkasikilize kile ambacho Biblia inasema na ni uhakika hakidanganyi. Ng'aki amariko ateba? Bono rora. Bono rora. Namanyire ng'a timokondora, timokondora obosio bwane naende. In fact, amariko ateba iga, inwe buna efamiri aa, Bono rora, omong'ina mama Perisia Asati bosio bwaye tibokororekana naende ase ense eye. Nabo amariko ateba ng'a bono rora, igo namanyire ng'a obosio bwane tibokororekana naende, koyakore goteba ng'aki? Inwe mwensi aba nabeire ngotaara ase egati yaino. Aa, inwe mwensi aba nabeire ngotaara ase egati yaino. Na kobaranderia amang'ana y'oboruoti bwa Nyasae. Na kobaranderia amang'ana y'oboruoti bwa Nyasae. Ase ayio. Ase ayio. Naba, nabaorokereirie mwensi, nabaorokereirie bonsi. Nabaorokereirie bonsi. Ase rituko ria rero. Ase rituko ria rero. Na inche tindi na komocha ase amanyinga y'omonto onde bwensi. Aa, omong'ina buna ararire, tari na komocha ase amanyinga 'amonto onde bwensi. Ekiagera tinatangete kobaranderia amang'ana y'okworokereria gwonsi. Mbuya mono. Amang'ana omong'ina atebire amanene, iga ateba iga, Bono rora, ekieni kiaye nkerorekane naende. Mwaigwa buna giateba, Ekieni kiaye Peter nkerorekane naende. Bono ng'a ase kware gokaransa riria kware kwamogombia, ase mware komorora baseke baria baye komogocha, mwamonyora kakaransete ase getagaya, obomaene mbori ng'a buna twatenenire aiga kobasabera, nokobanyoria ng'a kieni kia mama Perisi tigekoreka naende ase ense eye. Teba ng'a bono ere nonya ochiire, tari na komocha ase manyinga amonto onde. Oteba ng'a omoerio baminto, motigare buya, moremigwe, mobe abaikeranu, na Nyasae bw'omorembe abe amo nainwe mwensi. Abarisia na abarandi baria twarenge aa, intwe tobeke amaboko a Nyasae, abana aba b'omong'ina Perisi. Moinyore amang'ana aria ananakire buya na okogokia okonene, ekero abanto abamo baramenye amo bakote gento ki? Baigwanaine. Ee, yaani ng'a kera omonto ase efamiri eye nere arore koba obw'eng'encho, ki aonwe kuwa wa maana zaidi. Kera omonto Kera omonto arore koba obw'eng'encho ase efamiri ya mama, yaani ng'a Omonene abakonye ekero mama akogenda, obuya bwaye inwe buna efamiri yabo baisane, naende nabatebi ngo nakora nkobatebi ng'a Nyasae bw'obuya abakonye, erinde monache ekiina kiabene gi'okorosia obosani bwaino amo na Nyasae, ekiagera amakweri aro, lakini emambia nero Yeso arache ekero torakere amakweri okwaeri. Pastor John Mute inchuo beka Nyasae abe ase amaboko aye, na inche ntigare nogosemeria okwo ng'a nonya mama okure ogosemeria koro ase omotwe ekero omote ekero onachirwe ng'a nokore gento ki naende noseboke. Igo ng'a omong'ina nonya orara natige ebisaboko birasaboke erinde bibe ebi'eng'encho ase efamiri eye. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, hakika tumesikia ujumbe wa neno hili unaponena na kila mmoja na kutupa tumaini jinsi ya kuishi katika maisha haya ya dhambi. Tumeshuhudia sisi wote kwamba mama huyu amemaliza safari yake katika maisha haya, na nyuma yake amewaacha wapendwa, watoto wake, wachukuu, majirani na hata marafiki. Tunaomba kwamba Mungu wetu, sherehe hii yake nayo itufunze kwamba hata nasi tunaweza kulala siku moja. Tuwasaidie kujiandaa, tutakapolala tulale na tumaini la ufufuo punde utakaporejesha ufalme wako duniani. Tunakabidhi mnenaji mkononi mwako kwa ujumbe wa neno hili, uendelee kumbariki kila wakati, na zaidi uendelee kumtumia kuleta faraja kwa watu wako tunapoendelea kuishi katika maisha haya. Mkutano wote huu tunaukabidhi kwako. Baada ya hii tunaondoka sisi wote, tunawaacha nyuma familia yake, uendelee kuwapigania na zaidi ya yote, Mungu wetu, watakapokutana na changamoto katika maisha haya, uwape tumaini, uwajibu ombi lao na jina lako litukuzwe. Tunapoondoka, neema yako itutoshe, wasaidie wote kukujua, ili Mungu wetu, yote yatakapotamatika, utukumbuke kila mmoja majina yetu katika kitabu cha uzima. Tumeamini utatenda, maana tumeomba tukiwa na imani, umejibu. Katika jina hilo safi la Yesu aliye mwombezi wetu, amen. Asante bagaka abanto abakoboko bariisi baria wape mikono pamoja na wachungaji ili amariko nati okorerwe karakorana bono nabo tokona goaka esabu. Fellowship eri bono korwa gekomo ayerera ayerera egento nkere abanto bagochia bana goteba ng'a omong'ina oyo omogotu torwere ngori ng'ai egocha kogenda. Omanyete naye noche okwe, abanto bakoboria ng'a omogaka okonywa ng'ai tokorusia ere ngori tokoira achie konywera, igo ng'a buna okona gotoreta egetamero nabwo ongeche gecha. Igo totagete kona goteba omo. Bono nabo toganetie ng'a Nyasae atokonye in a very special way, ntotagete korusia erongori. Abana ba Nyasae mbuya bakaransete. Naende buna twaigure ring'ana ria Nyasae, ntotagete torende obosera bwaito gochia ase Nyasae goetera ase ogokonya efamiri eye, ekiagera nonya ne ee nabo eratoke ng'a omong'ina oyo nomogotu tati mwana, rende ogoteba ng'a togocha korua rongori. Lakini nabo eratoke ng'a nonya ekero okaransete nkiagoretwe, igo Yeso agokonye naye okunwe. Erinde ekero ekwaye ekona gotera omorisia Gidioni okona gotoraa, abana ba Nyasae abarete erongori buna togokora, togende tochie kobeka mama atimoke ekero efamiri egoikaransa gochia bakona korigia oyomo okorwa vote of thanks after ekwaya nerongori yasangererigwe. Buna ekwaya ekona gotera, nkona koyarigania more ase engencho yokorwa. Enare ko request buna ekwaya ekona gotera amatera abo, naye gogocha iga nachire gocha aa, ekwaya ekona gotera mokona gocha ng'ora igo. Naraansire kwanza. Igo na request abare iga ensemo eye, I'm requesting our kikundi hiki, inchuo ng'ora igo. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Thank you so much. Asante kabisa. Mbuya mono, mbuya mono. Thank you so much. Mbuya mono. Tutaenda naye Yesu pumziko la milele siku zote mbinguni kwetu. Mono. Bas, ense eye. Ense eye nero nakire eye bono eye. Ndigereretia. Thank you so much. Mbuya mono. Ense eye bari bare igoro. Mbuya mono. Thank you so much. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Ah, thank you pastor. Mbuya mono. Thank you so much. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Omonene agosesenie kabisa. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Thank you, thank you. Mono, mbuya mono. Mbuya mono. Ase emeyegora. Mono. Mbuya mono. Mono. Mbuya mono. Ah, brother. Thank you so much. Mbuya mono. Thank you so much. Mbuya mono. Mbuya mono bang'ina baminto. Mbuya mono. Mbuya mono kabisa. Nyasaye abasesenie. Nyasaye abasesenie kabisa. Mbuya mono bang'ina. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Thank you so much. Mbuya mono. Mbuya mono. Driver. Mbuya mono. Baba mbuya mono. Amang'ana amaya mbuya mono. Thank you. Thank you. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono kabisa. Thank you. Thank you. Asante sana. Asante. Asante sana. Mbuya mono. Thank you, thank you so much. Inchuo inchuo gocha. Mbuya mono, mbuya mono kabisa. Thank you sister. Thank you mwaka mbuya mono. Asante sana. Yakwoboa erio obwate ereta. Erio obwate ereta tiakwoboa. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono. Omanyete koegwa erieta ng'a mbuya mono rioka negento ki'engencho. Yaani mbuya mono eyio egokomenta konyora. Mbuya mono. Thank you so much. Aa mong'ina nchuo aye tiakwobora nchuo. Nimboche abatagete gocha lakini akona kwoboa. Aye nchuo. Just come. Thank you, thank you so much. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Baba nigo Kama abono unanipenda tenda Mbuya mono baba. Thank you so much baba. Mbuya mono. Unaniheshimu Mbuya mono. Ah, mwaka. Thank you very much. Mbuya mono. Ng'oria. Yakwa nchu. Kama waniheshimu Yakutwara Ah, mbuya mono. Thank you very much. Thank you very much. Upendo ndani yetu udumu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Ingekuwa vyema. Thank you very much. Unipe zawadi ningali hai. Inakierebuya ekero toramotoigwanaine etiga toragere kero torochaine ondetayo manyete rituko riaye riokorwenseye namaene onye kogoteba nomusani onore nkorera maya nche kinde moyo kama unanipenda tenda jambo uniguse kama waniheshimu tenda jambo la upendo nipe zawadi yangu ningali hai upendo ndani yetu dumu ni haja gani uje kunisifia nikisha kulala wala sisikii ni heri ufanye hima unipe zawadi ningali hai unipe zawadi ningali hai Uliposikia nahitaji msaada, mbona hukunisaidia? Watoto wangu walipoteseka, ulikaa kimya. Ulikuwa wapi kipindi nilikuhitaji? Nipe zawadi yangu iwe kumbukumbu, nipe zawadi yangu ningali hai, upendo ndani yetu udumu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Ingekuwa vyema unipe zawadi ningali hai. Nakierebuya ekero toramotoigwanaine etiga toragere ekero torochaine uliposikia nahitaji msaada, mbona hukunisaidia? Watoto wangu walipoteseka, ulikaa kimya. Ulikuwa wapi kipindi nilikuhitaji? Nipe zawadi yangu iwe kumbukumbu, nipe zawadi yangu ningali hai, upendo ndani yetu udumu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Ingekuwa vyema unipe zawadi ningali hai. Kama unanipenda, tenda jambo la upendo. Kama waniheshimu, nitende Nipe zawadi yangu ningali hai, upendo ndani yetu dumu. Ni haja gani uje kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Ni heri ufanye hima, unipe zawadi ningali hai. Unipe zawadi ningali kama unanipenda, tenda jambo uniguse kama waniheshimu, tenda jambo la upendo. Nipe zawadi yangu ningali hai, upendo ndani yetu dumu. Ni haja gani uje kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Ni heri ufanye hima, unipe zawadi ningali hai. Ni heri ufanye hima, unipe zawadi ningali nipe zawadi yangu ningali hai, upendo ndani yetu dumu. Ni haja gani uje kunisifia nikisha kulala wala sisikii? ufanye hima, unipe zawadi ningali hai. Heri ufanye hima, unipe zawadi ningali hai. Unipe zawadi ningali hai. Asante sana kwa wimbo mzuri. Sasa kabla hatujamatisha, ningelipenda kusoma habari kumuhusu mama, ndiposa nitapatia mwenzetu Robinson ambaye atatoa vote of thanks. Kontate kote na mama Peri Sasati igarengo mukristo oyo mwegete Yesu Kristo na asugo jakuwa gwa kabere igarenge member ya Tawake SDA Church oyo onyote transfer yaye uchie kanisa ya Rioro SDA mwaka 2007. Mama Peri Siasati nigarengo mukristo mokongu gwikira engaki ya COVID ase aikirete engaki yobogotu bwaye naende bweruete ase eng'encho y'obokristo bwaye na obokoreri bwaye ase ekanisa. Mwaka 2023 mukinyi 12 ekerati mugiti Mama Peri Siasati igarenge namba 57 ase register ye kanisa na nigo tware gosaba ng'a tie Nyasaye bw'omorembe are minke yiga ase Yesu Kristo omotoria bona buna nkomorete omutoro bini toyokore vote of thanks. Asante sana MC. Ningependa kuwasalimu tena hamjambo. Langu ni kutoa shukrani kwa ajili ya kuwepo kwenu hapa, wale wote ambao wamesafiri katika pembe zote za dunia kwa ajili ya kuja kutufariji. Naomba kwamba Mungu aweze kuwabariki, Mungu aweze kuwaongoza hata mnaporudi makwenu mahali mlipotoka. Ombi letu ni kwamba Mungu aweze kuwapatia neema muweze kufika salama. Asante kwa sababu mmefanya siku hii ikawa ni siku ya kufana, na tumesikia kama familia kwamba tumekuwa na choto. Asante kwa sababu usingekuwa hapa tumekuwa na upweke mwingi, lakini tunatoa shukrani tele kwa niaba ya familia. Ningependa kusema kwamba Mungu pia aweze kubariki familia zenu, aweze kuwaongoza na kuwatunza, na zaidi ya yote tuweze kudumu katika neno la Mungu, kwa sababu nyakati tunapoishi ni nyakati za mwisho na ni nyakati mbaya. Mungu atubariki. Mambingia Nitaro moche we dhahabu mambingia Kona mwegene Yesu bweka konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia. I heard but from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care I will leave this evil world one of these days. Mambingia, mambingia, mtaro moche gwe dhahabu mambingia, onamwegene sobeka kondakoro wancha kwae inyetige ensembe mambingia, mambingia, mambingia mtaro moche gwe dhahabu mambingia onamwegene sobeka kondakoro wancha kwae inyetige ensembe mambingia. Naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bomenyo bomenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia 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 Nitaro moche gwe dhahabu mambingia kona mwegene Yesu bweka konda koro wancha kwae ninyetige enseyembe mambingia. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambingia, mambingia, mtaro Asante kwa nafasi ya pekee. Tunakushukuru mno kwa maana umekwisha tenda mambo makubwa katika maisha yetu. Asante kwa sababu ahadi zako ni za kweli, na asante kwa sababu hata kama itachukua muda, twajua kile ambacho ahadi ambazo ulizotupa sisi kama wanadamu, hakika ipo siku zitakuja kufika kweli. Sasa mama ambaye amelala, tuomba familia yake ukafariji zaidi mno. Tumebaki na matumaini makubwa, e Yesu, ya kwamba hata uje jioni, hata uje kesho, tumejiandaa kwa sababu ya kuimba wimbo wa Amsa na mwana kondoo. Tuomba familia na wote, Mungu wetu, tukafaidike zaidi mno tukiwa hai, tusaidie kukata kauli moja ya kukutumaini wewe kama Mwokozi wa maisha yetu. Asante kwa maana utatenda. Asante kwa maana utakuwa na familia hii siku zote za maisha yao, na wanapofungua ukurasa mpya kwa maisha yao, tuomba ukanene nao hadi mwisho wa maisha haya. Ndilo ombi kupitia kwa Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Asante. Sasa tuomba mkamweke mama ndani ili akapumzika, subiri tarumbeta ya mwana na ile kwaya ambayo ilikuwa ikitusaidia kwa jijango tokonya na asabi inga nyasaye batumike na inda ajakosenge jokoleta obalema. mono. Bono mbuya mono sana. I will walk in the golden Amariko nekamseba abatagete goteba ng'a mwanyabanto bonsi bakoborwa amo nomokungwa amatuko abo namake. Naende Ebibilia nere egoteba wazi ng'a bono ekero are amake intwe buna abanto twatongete korwa ase amaraba ng'a naende torairane saba. Bono rero omong'ina Perisi in fact orarire ase amaraba, naende twamobekire oo atimoke goika emambia eria Yeso arache. Igo togosaba ng'a Nyasae atokonye twensi tomanye ng'a ase amaraba twaruete naende ntokore gento ki? Toirane oo. Bono ki omong'ina atimoke ase amaraba ase eng'encho naruete nobuya bwa Nyasae goisana efamiri eye. Bono omogaka Peter, Abana baria baye inchuo bono iga, chuo omurushe orute amaraba ime, kisha baadaye tutaomba. Abana baria baye abachokoro bonsi bari inchuo gocha ore morute amaraba, ase eng'encho ogoakera omong'ina mama okwaete. Abachokoro baria baye, abana baye, abo. Naigure korwa ebuku, naende namanyire, mechando emenge mono, gocha omosalaba. Ninde nobomenyo, bomenyo obuya, Ninyetige ense y'embe, mambia Asante. Mambia Onde oigwete koruta ong'ang'e na amaraba nabo akoruta, onde oigwete koruta orang'e na amaraba unaweza rusha. Asante. Tuamini kwa ombi, tuamini kwa ombi. Gosaba tore. Ngosaba tore. Ngosaba tore, tiga tosabe bono ase eyio yaikeire, ngosaba tore, Aye Tata Nyasae, Ise Omoboria oito Yeso, mbuya mono ekiagera otwanchete, bono omong'ina orarire, twasabire amalaika arende oboina goika emambia ekero ogocha. Obuya bwao botoisane twensi abatwacha, aye Nyasae. Rinde Nyasae oito ekero tokorwa, togende tomaete ng'a naintwe rimo ntorare, tonache ekina gocha asore ekero tore moyo. Obuya bwao bono boboisane Nyasae bonsi abaratokonye ase engencho y'okorenia amaraba, twasabire Yeso inse amagoko ao obarende na kobakonya, obuya bwao botoisane twensi. Remia efamilia, nakogosaba ase Yeso ere Omotoori oito. Bono baria, bono tuba. If I take care of his word, I will leave this evil world one of these days. Mambingia, mambingia, Ntaro moche bwe dhahabu mambingia, Onamwegene Yeso bweka, Ondakora ogwancha kwaye, Inyetige ense embe mambingia, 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 Ntaro moche bwe dhahabu mambingia. Onamwegene Yeso bweka, kondakora ogwancha kwaye, Inyetige ense embe, mambia engiya. Naigure korwa ebuku, naende namanyire, Mechando emenge mono gocha omosalaba, Ninde nobomenyo Bomenyo obuya, inyetige ense y'embe, mambia engiya. Mambia engiya, mambia engiya, Nitaro moche we dhahabu, mambia engiya. Kona mwegene Yesu bweka, konda koro wancha kwae, Ninyetige enseyembe, mambia engiya. I heard but from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambia engiya, mambia engiya, Nitaro moche gwe dhahabu, mambia engiya. Kona mwegene Yesu bweka, konda koro wancha kwae, Ninyetige ensembe, mambia engiya. Mambia engiya, mambia engiya, Nitaro moche gwe dhahabu, mambia engiya. Kona mwegene Yesu bweka, konda koro wancha kwae, Ninyetige ensembe, mambia engiya. Naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha omosalaba ninde no bomenyo bomenyo ubuya ninyetige enseyembe mambingiya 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 Nitaro moche gwe dhahabu mambingiya Kona mwegene Yesu bweka konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingiya I heard but from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambia engiya, mambia engiya, Nitaro moche gwe dhahabu, mambia engiya. Kona mwegene Yesu bweka, konda koro wancha kwae, Ninyetige ense. Vipigo vito vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Rugendo rurukoera tokogenda rya iguru enseria ya Nyasaye enkeria ya babui tochenge na togoke totanganire na Yesu tochenge na togoke totanganire na Yesu orugendo rurukoera tokogenda rya iguru enseria ya Nyasaye enkeria ya babui tochenge na togoke totanganire na Yesu tochenge na togoke totanganire na Yesu Yesu mwana Nyasaye ntomorore nerumobaso msanere ntomorore Elianere ntomorore Enokunere ntomorore Ababu ibonsi ntobarore Barya bonsi begenete Ntobarore, ntobarore. Chingenu chikobao barendi babo bakobao obo wenya tibokobao mario gabo takayo marwaire takobao emechando tekayo marwaire takobao emechando tekayo chinkedu chikobao barendi babo bakobao obo wenya tibokobao mario gabo takayo marwaire takobao emechando tekayo marwaire takobao emechando tekayo Yesu mwana Nyasaye ntomorore nerumobaso msanere ntomorore Elianere ntomorore Enokunere ntomorore Ababu ibonsi ntobarore Barya bonsi begenete. Oboborakati bokaiyo ebibe byonsi bikobao amakweri nasekererwe amarigatakobaroro amakweri nasekererwe amarigatakobaroro chintakana nchikobao oboborakati bokobao obotakati bokaiyo ebibe byonsi bikobao amakweri nasekererwe amarigatakobaroro amakweri nasekererwe amarigatakobaroro Yesu mwana Nyasaye ntomororere omubaso Musanere ntomorore Elianere ntomorore Enokunere ntomorore Ababubi bonsi ntobarore Baria bonsi begenete Ntobarore, ntobarore. Yesu mwana Nyasaye ntomorore omubaso Musanere ntomorore Elianere ntomorore Enokunere ntomorore Ababubi bonsi ntobarore Baria bonsi begenete Ntobarore, ntobarore. Hello. Hello. Eh, nagi. Eh? Ndakoigwa. Eh? Eh, nabona igubo. Nabona igu. Ah, yangi yanchere nanyora baengoji. Bono. Hello. Anga yore. Eskimu. Oh. Sawa. Ane shida akora. Muteyasti muna account yanu byokora intebe ngabona maitho yo aferi. Ningo nimutumande na inde. Paka namunyeigorera. Eh? Namwakire egento. Bono maya ngo nachikoganya nachikoganya tatanganyete stream nachikogocha komwakera simu tari kobogori. Ocha gontomera erinki nanyora ne bono aye na amasikani oroche ebi kera egento ninche moete. Buna abwo akare omogoso. Kwana aye baadaye. Baria bainyore ng'a nkwoga bare. Maega nkwoga more. Eh, mbuya bono yakorekire yote yameshatendeka. Ah, sasa mama atapumzika. Totari kobainyori ng'a naende keng'wanso kende tikeri omonto arache atabe ng'a ngetakere gokorwa goetania ege twakorire. Na amauga tari amaritati twabeka iga, igo twabeka kobainyoria ng'a omong'ina rimo na narenge buya iga. Tukabera atato tagotigara koba iga. So tokobainyoria ng'a obogima bwaito nabo bogosaseri buya buna gento ki? Na amauga. Na ase ekero egeke naende akora gento ki? Asira osusana. Akasana efamilia ase ebidii mwakorire ase ng'a omong'ina otimokire ase omorembe naende otimokire ase enchera y'amasikani. Tokobatebia ng'a Nyasae abakonye so that moremain united, mwanchane, mosikane, na kera oyomo arore oyomwabo koba obweng'encho ase obogima bwaye. Gosaba tore. Mungu wetu na Baba wetu unaishi juu mbinguni patakatifu mno, twalishukuru na kuliinua jina lako milele, kwa sababu wewe ni Baba wetu unayetupenda ajabu. Ilikuwa ni uchungu mno ripoti ilipokuja kwamba mama amelala na amewekwa katika mochari. Tumesubiria siku hiyo, na siku hiyo ni siku hii ambao ukweli umeonekana ya kwamba sisi ni udongo na katika udongo tutarudi. Mama amewekwa pa kupumzika, sasa amepata marafiki wapya ambao wadudu pamoja na kaburi hili litakuwa naye mpaka asubuhi njema unapoonekana. Ambao tumebaki nyuma, hata kama tumebaki kwa huzuni mwingi, tuwafarijika ndani ya neno lako ya kwamba ufufuo upo. Iwapo alilala katika Kristo atapata nafasi katika uzima wa milele. Na tuomba sisi wenye ambao tumebaki tukiwa hai na tukapige vita vilivyo vyema, tumalize mwendo. Unapokuja tusimame juu ya anga tukisema, tazama Mwenyezi Mungu tumekuwa tukimsubiria, hakika amerejea, tuende kupumzika katika pumziko la milele. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na familia hii, utaandamana pamoja na wao, zaidi mno neema yako itawatosha. Wanapoenda mbali na karibu, twakuomba ukafariji kila mmoja na ukaandamane pamoja naye. Neema yako itutoshe sisi zote na ukatubariki sawia na mapenzi yako, ndilo ombi kupitia kwa Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Asante familia, family twirane nyomba mang'ana abere nde twayire family yoka efamilia yoka bwango bwango iga matokonyere biro nde twayire gochia sana. Naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mono gocha omosalaba ninde no bomenyo bomenyo ubuya inyetige ense yembe mambingia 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 Nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegene Yesu bweka konda koro wancha kwae ninyetige ense yembe mambingia. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world.